יעדע יונגע שוויצער מיינט אז איך האב נישט קיין full page ad מיינט איך בין א loser. This is how to make a million dollars. וויאזוי קען א lawyer דיך זאגן וואס צו טון אין אזא פאל? ער האט נאך קיינמאל נישט געהאט אזא פאל. Caterers, schools. He's gonna circle back. The beauty of having an investor. כ'ווייס נישט וואסערע קוגל ער עסט. ניין ביי טויט און ביי מיר איז טעמעיל. א travel agent טאר נישט raffle ען א ticket קיין ארץ ישראל אויף לג בעומר. Right, there's millionaires and poor people no matter what. היינט האבן אונז די זכיה צו האבן הרב ר' אוסאמא גינזבערג נאכאמאל אויפן פאדקעסט. אונז האבן דיך געהאט די ערשטע מאל און אונז זעמיר נישט אנגעקומען וואו אונז האבן געוואלט אנקומען צו. אונז זעמיר דורך די גאנצע introduction but נישט actually אנגעקומען צו די קשיות וואו אונז האבן געוואלט אנקומען צו. So יעצט אז ביסט געקומען קיין אמעריקע, כ'ווייס דו האסט נישט געהאט קיין צייט, און שכוח נאכאמאל פארן מאכן די צייט. און hopefully גייט מען היינט קענען דורך טון אלעס וואס אונז האבן געוואלט רעדן לעצטע מאל און ענדיגן פאר די צווייטע פאדקעסט ווייל די פאדקעסט twenty six האסטו געזאגט קומסטו אויכעט. ווי האלט וועלכע number גייט דאס זיין? כ'מיין number seventeen. Okay נו איך האב. Not so far off. יא. Hopefully. איך וועל נאר זאגן איך האב באקומען פון די ערשטע פאדקעסט שיינע גריסן. שכוח. איך האף סייעתא דשמיא מען קען עפעס אויפטון. און hopefully גייט פון seven hopefully גייט פון seventeen צו twenty six נעמען שנעלער ווי ס'האט גענומען פון fourteen צו seventeen. פיטעלע. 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 די episode איז גע sponsored ביי פיטעלע. וואס אונז האבן געוואלט רעדן לעצטע מאל איז פון psychology. Psychology איז א זאך וואס יעדע business owner bump ט אריין אין, און זייער ווייניג ווייסן ווי אזוי עס צו execute ן. דאס מיינט מען טוט אלעס, מען run ט די ביזנעס אזוי ווי מען וויל עס run ען, but די psychology part לייגט מען זיך נישט אריין fully into it, און מען ווייסט נישט ווי אזוי עס צו טון, so וויל איך וויסן פון אייך ווי אזוי. א מענטש גייט אריין אין א געשעפט, צו ער גייט אריין אין א רעסטוראנט, צו ער גייט אריין אין א computer store, א מענטש גייט אריין אין עפעס א געשעפט, און בשעת ער גייט אריין זעט ער א צווייטע מענטש walk ט ארויס מיט א נייע לעפטאפ, שטייט כ'ווייס Dell, כ'ווייס וועלכע model number, automatically גייט ער זיין נוטה ערגעץ א certain percent מער ווי פריער צו קויפן די לעפטאפ, פארוואס? ווייל ווען א מענטש זעט אז א צווייטע מענטש וואס איז נישט די מוכר, א מענטש האט דא גארנישט איינגעלייגט, א צווייטע מענטש געקומען געקויפט ארויסגעגאנגען מיט די לעפטאפ, פארשטייט ער אז יענע לעפטאפ איז א גוטע לעפטאפ, א ראיה, יענער האט עס געקויפט. אין א רעסטוראנט א מענטש גייט אריין און ער פרעגט וואס האט מען היינט, וואס איז היינט די זאך, אה, די salmon די בעסטע, נעם די salmon. טראכט ער, אפשר די salmon איז די לעצטע שטיקל געבליבן, און די באלעבאס האט געזאגט פאר די waiter, אויב היינט ביינאכט פארקויפסטו נישט די שטיקל salmon, you're fired, ווייל מארגן דארף מען נישט ווארפן אין garbage. וויאזוי ווייס איך אז באמת די salmon איז גוט? אבער אויב איך קום אריין, די נעקסטע מענטש זיצט ביי די נעקסטע טיש זיצן און עסט salmon אזוי מיט די גאנצע דחילו ורחימו, פארשטיי איך אז די salmon איז טאקע א גוטע salmon און ווען די waiter recommend די salmon, וועל איך עס נעמען ווייל איך פארשטיי ס'איז גוט פון א צווייטן. דאס איז ווי psychology ארבעט און דאס איז מסתמא די ערשטע אבער גרינגסטע example, מענטשן זאלן אליין קענען מודה זיין פאר זיך אז ס'ארבעט אויף זיי, נישט נאר פאר יענעם, ס'ארבעט אויף זיי אויכעט. ס'איז דא א book, איך זאג נישט, ס'איז נישט קיין אידישע book, ס'איז א professional book, ס'הייסט Influence, דער שרייבער פון די book הייסט דאקטער ראבערט טשיאלדיני, אז איינער וויסן וויאזוי מ'ספעלט זיין נאמען, C-I-A-L-D-I-N-I, דאקטער ראבערט טשיאלדיני, און ער האט געשריבן א book, ער האט שוין מער ווי איין book, און ער האט שוין געמאכט יעצט א נייע version פון זיין book, די book הייסט Influence. און דאקטער ראבערט טשיאלדיני האט געטון זייער א פשוטע זאך, ער האט גענומען זאכן וואס יעדער איינער ווייסט, אבער ער האט אויפגעוויזן scientifically אז ס'ארבעט. So האט ער דארטן זיינע rules, מ'קען פארברענגען די גאנצע, כ'ווייס נישט וויפיל שעה מ'גייט דא יעצט זיצן, אבער מ'קען פארברענגען די גאנצע צייט נאר אויף דעם אליין, נישט אז דאס איז די פלאן, אבער מ'קען, אזוי טיף און אזוי גוט און אזוי חשוב איז עס, און איך recommend יעדע מענטש וואס וויל פארשטיין וויאזוי ביזנעס ארבעט באמת זאל ליינען די book, און די book איז basically איינע פון די foundation, foundational זאכן א מענטש דארף וויסן ווען ער איז אין ביזנעס. ס'איז אמאל געקומען צו מיר א מענטש וואס האט א jewelry store, און ער זאגט מיר איך זאל אים העלפן פארקויפן נאך jewelry. מסתמא ווייסן ענק אלע אז אין א מ'גייט אריין אין א זילבער געשעפט א jewelry store איז דא צוויי טירן, און די צוויי טירן, איך האב נישט געוואוסט אלס קינד דאס, איך האב נישט פארשטאנען אז ס'ארבעט, איך מיין סתם דא צוויי טירן מ'זאל נישט קענען גנב'נען, מ'קען נישט אויפמאכן ביידע די טירן אויף איינמאל, ס'איז אלעמאל אויב די front טיר איז, מ'בלייבט אין א cage פאר אפאר סעקונדעס, איין טיר איז אפן די צווייטע פארמאכט זיך, איין טיר פארמאכט זיך די צווייטע עפענט זיך, פארוואס? כדי מ'זאל נישט קענען בא'גנב'נען די פלאץ נישט קענען אנטלויפן מיט אלע זאכן. נא, וואס געשענט? א מענטש קומט אריין אין די קעידזש, פארמאכט די טיר, מען באסט ארויף די אנדערע טיר, ער גייט אריין אין די געשעפט, און דער מענטש וואס איז אין די געשעפט פרעגט, נו וואס וואלסטו געזאגט ווען דו ארבעטסט אין די געשעפט? How can I help you? און ווען דו ביסט דער מענטש וואס קומט אין די געשעפט קויפן וואס וואלסטו געענטפערט? Just browsing. Just browsing, אה. By the way, ס'איז געווען אמאל א מענטש איז אריינגעקומען אין א וויין סטאר, דער מענטש פרעגט אים can I help you? Do you need help? זאגט ער yes but I came here instead. Okay. So, מענטש קומט אריין אין די געשעפט, can I help you? No thank you I'm just looking. Now, די סעקונדע וואס א מענטש זאגט no thank you I'm just looking, just browsing, whatever his terminology איז פאר די sentence, דער מענטש וויל זיך נישט נאכדעם סותר זיין. If I said I'm just looking, I'm not gonna buy anything. Because if I buy, it means when I said I'm just looking, it's נישט די, it's called consistency. A person wants to be consistent with themselves. מילא, האב איך געזאגט פאר, איך האב מסביר געווען די זאך פאר די jewelry store owner, איך האב געזאגט ווען א מענטש קומט אריין, זאלסט גיין אין די back פון די store, ער קען נישט, ער קען נישט בא'גנב'ענען ווייל דא צוויי טירן, גיי אין די back פון די store, גיי צו דיין water machine פון Deer Park צו וואס, נעם א טרינק וואסער, מאך שהכל, קוק אויף מיט די cameras און דיך גארנישט בא'גנב'ענען, און נאכדעם ווארט, געב אים אפאר סעקונדעס צו פילן comfortable אין די surroundings ווי ער איז אין די געשעפט, קום ארויס און זאג גארנישט. און ווארט ביז דער מענטש זאגט, איך קען זען די זייגער? Excuse me, how much is that? די סעקונדע וואס דו האסט אים נישט געמאכט זאגן עפעס וואס שפעטער ער וויל קויפן דארף ער זיך סותר זיין, האסטו געהאלפן מאכן די sale נענטער. אסאך מאל, דרך אגב, אסאך מאל א מענטש איז גרייט צו קויפן, און דער salesman, דער מוכר זאגט עפעס וואס שטופט אים אוועק פון קויפן. Instead of making the sale happen, he says something that actually repels the customer from buying. ס'איז זייער זייער אסאך psychology, איך קען געבן נאך און נאך examples, but. ווילסט געבן א example ווי אזוי א customer וואלט געקויפט עפעס און ער האלט ממש ביים קויפן דו קענסט ruin ען די sale? איך האב די וואך גערעדט, היינט איז זונטאג, זונטאג ביינאכט, איך האב גערעדט מיט א client פאר שבת, און ער האט עפעס א מינע ביזנעס, און ער האט געוואלט מאכן א raffle, יעדע איינער וואס קומט אין די ביזנעס קענען געווינען די זאך, so לאמיר זאגן איז א travel agent, האט ער געוואלט מאכן א raffle א ticket קיין ארץ ישראל אויף ל"ג בעומר, למשל. מ'רעדט ווען וועלט איז געווען וועלט, יא? Okay. מ'האט געקענט פארן, קומען. האב איך אים געזאגט, איך האב מסביר געווען אויך psychology, פון א צווייטע נקודה פון די, אבער צוריק צו די זעלבע point, איך האב אים געזאגט, א travel agent טאר נישט raffle ען א ticket קיין ארץ ישראל אויף ל"ג בעומר. א travel agent דארף גיין צו די car dealer next door און זאגן קוק אהער, איך וועל מאכן א גורל, win א three year lease, דו מאך א גורל, א ticket קיין ארץ ישראל פאר זעקס מענטשן מיט די גאנצע האטעל מיט די גאנצע מעשה, פארוואס? א מענטש קומט אריין א travel agent, העלא יא איך וויל tickets קיין ארץ ישראל, איך וויל tickets, ער זעט א sign אויף די וואנט, win! Whole family to ארץ ישראל! You just repelled him from buying, because ער איז אריינגעקומען קויפן, און דא זעט ער א זאך וואס איז נישט צו גוט. You never ever ever, און ס'איז א טעות וואס מענטשן מאכן all day long, you never raffle off the item that you're selling. So וועלכע זאכן זאלן אונז אויף raffle ען? אונז ווילן יעצט מאכן א giveaway, וועלכע זאכן וואלט געווען א גוטע idea פאר אונז צו צו געבן עפעס וואס האט מיט אונזער ביזנעס? ס'גייט פארקערט. אונז צאלן מיר אים גענוג. ס'גייט פארקערט. ס'גייט ווער די מענטשן וואס געבן, כ'וויל נישט דערמאנען אנדערע מענטשן אין די מידיע, כ'רעד נישט ממש וואס ענק טוען, but ס'דא גענוג און נאך די וואס הערן אויס וואס ווייסן פון וועם, די type פון מענטשן וואס איך רעד, דא גענוג נאך מענטשן, זיי באקומען advertisers וואס צאלן נישט קיין געלט צו advertise ן, נאר וואס זיי באקומען איז, זיי באקומען ביי יענעם קרעדיט אין זייערע מין ביזנעס צו קענען, און דאס געבן זיי פאר prizes פאר זייער צוהערער, און דאס איז די חד גדיא. ס'דא א אונז האבן געמאכט פאר אונז האבן אנגעהויבן די פאדקעסט האבן אונז געמאכט א זאך אז מענטשן זאלן קענען אריינשיקן קשיות, האט איינער אריינגעשיקט אז ער געוואלט עפענען א ביזנעס but ער האט נישט קיין funding, די question איז צו ער זאל קודם בעטן געלט פון זיין family אדער friends, נעמען א loan, אדער אריינברענגן א פארטנער אין זיין ביזנעס, און whatever די ענטפערסט זאלסטו געבן א הסבר פארוואס די זאך איז מער ווי די אנדערע, ס'מיינט אז טאמער דו גייסט ענטפערן פארטנער, why איז די פארטנער ווערט מער ווי לאמיר זאגן בארגן געלט פון איינער וואס דו דארפסט קיינמאל נישט האבן קיין שותף לעולם ועד אין א ביזנעס. So די שאלה איז א bunch שאלות, דארפסט צוטיילן, יעדע שאלה איז א גאנצע וועלט פאר זיך. Number one, איך בעט איבער די עולם וואס הערט צו, טאמער איך וועל איבערזאגן עפעס איך האב שוין געזאגט, און you could stop me if I repeat myself, but איך ווייס דאך נישט, איך געדענק נישט וואס איך האב דעמאלטס געזאגט צו קענען וויסן אויב איך זאג איבער, אויב איך זאג איבער נישט דווקא. איך האב דא גערעדט די ערשטע מאל איך בין דא געווען וועגן אז איך האב א client וואס זיין ערשטע נאמען איז דובי. וועלכע story? If you don't know that, you don't, I didn't say it לכאורה. איך האב א client וואס איז מיין עידזש, נישט נאר איז מיין עידזש, נאר ער איז אויך געווען אין מיין קלאס פון קינדערגארטן ביז נאך כיתה ג'. כיתה ב'. און היות ער איז געווען אין מיין קלאס, ער געדענקט מיך פון אלס קינד, ער געדענקט וויאזוי איך האב דעמאלטס אויסגעזען, וויאזוי איך האב דעמאלטס גע'עקט, אביסל נישט אזוי סאפיסטיקעיטעד ווי היינט, אבער א משהו ווייניגער. און ווען ער איז געקומען צו מיר, ער דארף העלפ אין זיין ביזנעס, איך זאל, ער וויל עדווייס פון מיר, פאר מיר איז דאס געווען א מורא'דיגע validation, ווייל די שווערסטע מענטש צו convince ן אז דו יכולסט, איז מענטשן וואס קענען דיך פון פריער. דאס הייסט, ווען איך בין אריין אין mortgages, האב איך אנגערופן מיין ערשטע וואך מסתם, א געוויסע משפחה מיינע לאמיר עס רופן, וואס איך האב געוואוסט האט property, האלא, איך קען רעדן מיט רבי אזוי און אזוי? האט מען געלייגט אויף די phone, האב איך געזאגט איך רוף, יא האלא, יא, האלא, יא איך בין אריין אין mortgages, יא, איך וויס דו דארפסט א mortgage אויף דיין בילדינג. זאגט ער מיר no I don't need a mortgage on my building, שכוח, באט ס'איז הצלחה און ברכה און סייעתא דשמיא, that was the end of the conversation. Now, in hindsight, וואס איך וואלט געדארפט ווען טון, איך וואלט געדארפט אים רופן זעקס חדשים שפעטער. דאס הייסט ווען איך וואלט ווען געגאנגען צו א שמחה, איך וואלט אים געטראפן, און איך וואלט געזאגט סאמע וואס הערט זיך, און איך וואלט געזאגט איך בין אריין אין mortgages, ווען ביסטו אריין אין mortgages? מיט פיר חדשים צוריק, און ברוך השם אהין און אהער, by the time it would have come that I would have even asked him, he would have known because I would have he would have already heard I'm in mortgages, און קיינער וויל נישט זייער בנין זאל זיין א קרבן פון א נייעם מענטש וואס ווייסט נישט בחייכון וביומיכון וואס ער טוט. So it's always gonna be harder for a person's friends and family to take them seriously because they have baggage they have history, not that anything wrong with history, אבער למעשה גערעדט יעדע מענטש וואס געדענקט דיך פון אלס קינד פון אלס בחור whatever has a certain look at you and it's very hard to change that look פונקט אזוי ווי ס'דא א מעשה פון א מענטש וואס קען אויפהייבן א קי, א full grown cow קען אויפהייבן, מ'האט אים געפרעגט וואס איז די סוד וויאזוי ער קען עס טון, האט ער געזאגט פון ווען די קי איז געבוירן הייבט ער אויף די קי יעדן טאג. So יעדן טאג וועגט די קי די זעלבע ווי א טאג פריער, מיט א איין שטיקל שטרוי מער. So מילא יעדן טאג he built up his muscles essentially, ער קען אויפהייבן א קי. ס'איז די זעלבע idea. ווען דו זעסט א מענטש וואקסט, זעסט א קינד וואקסן, זעסט אים יעדן טאג יעדן טאג, זעסט נישט וויאזוי ער וואקסט. זעסט נישט א קינד א שטיק צייט, זעסט אים נאכאמאל זאגסטו wow איז אזויפיל געוואקסן. Therefore אין ביזנעס it's always important to deal with strangers, איינמאל דו האסט you get your chops, איינמאל דו ווייסט וואס דו טוסט, דעמאלטס די אייגענע קומען שוין זעהן שוין oh wow ער קען עס טוהן, קומען זיי נאך, אבער זיי זענען אלעמאל די מענטשן וואס מען קען, זיי נישט די ערשטע מענטשן צו גיין מ'הייבט אן א ביזנעס, זיי דארפן אלעמאל קומען שפעטער, אזוי האט מען די בעסטע result, that's part one of your question. Is it ethical to to experiment on strangers or? איך בין אמאל געווען אין א שפיטאל מיט מיין איינע פון מיינע עלטער עלטער פעטערס, איך קום פון ביידע זייטן סיי מיין טאטע סיי מיין מאמע זענען זיין געווען פון משפחות פון רעבעס, איך בין אמאל ס'איז אמאל אויסגעקומען איך האב געגאנגען אין שפיטאל מיט איינע פון מיינע עלטער עלטער פעטערס, ער איז דעמאלטס געווען מסתם א בן תשעים בערך, מיר געגאנגען אין שפיטאל און מ'האט גענומען פון אים בלוט, און ווען מ'האט געענדיגט נעמען בלוט האט מיין פעטער געזאגט פאר די nurse אין העברעיש אין עברית שכוח ס'האט נישט וויי געטון בכלל און די nurse האט געענטפערט שכוח כ'דענק נישט פונקטליך די ווערטער בערך תודה רבה זה היום ראשון שלי. אנשטאטס נעמען די קאמפלימענט און די patient זאל אוועק גיין פילן גוט אז די nurse האט נישט גענומען בלוט ס'האט נישט וויי געטון, די סעקונדע זי האט געזאגט אז היינט איז today is my first day on the job, she ruined it. She ruined it because פארוואס געסטו א מענטש די ערשטע טאג א אלטע patient, איך מיין אביסל רחמנות אויף א אידיש קינד, זי האט געקענט ציפן וויי טון. So first of all everyone starts some place. צו גיין זאגן יענעם ביסט די ערשטע, וואס געוואלט זיין א heart surgeon און זאגן by the way congratulations you're my first patient. קיינער וויל נישט זיין די ערשטע. האט ער געכאפט די צווייטע heart attack גלייך נאכדעם. וואס איז טאקע וועגן אייך, ווי אזוי האט איר באקומען validation אין זיין א consultant? כ'מיין איר האט דאך ערגעץ אנגעהויבן. Okay so קודם כל יעדע מענטש, די אייבערשטער שיקט יעדע מענטש געוויסע זאכן אין לעבן, אמאל פארשטייט ער גלייך פארוואס די אייבערשטער האט אים געגעבן די information, אמאל נעמט עס יארן לאנג. איך געדענק כ'האב אמאל געהערט פון א גרויסע רעדנער וואס איז טוט אסאך אין קירוב, ער האט מיר געזאגט, איך ווייס נישט האט מיר געזאגט דאס אפשר האב איך עס געהערט אויף א tape, אז אסאך מאל זעט ער וויאזוי ער קוקט אין א ספר ער זעט עפעס און די נעקסטן טאג פרעגט אים איינער פונקט די שאלה אין אידישקייט וואס נעכטן האט ער עס געזען, ער זעט מ'זעט א סייעתא דשמיא וויאזוי זאכן געשען. Now איך האב געוואוסט אז נאכאמאל, א מענטש קען אלעמאל בעסער ווערן, איך האב שוין געזען איינגעזען אז לכאורה דער גדול הדור אין שרייבן תשובות אין הלכה גיי איך נישט זיין. יעדער מענטש האט די זאך, די אייבערשטער געבט אים א געוויסע טאלאנט, א געוויסע חוש, וויאזוי ער קען העלפן מענטשן, וויאזוי ער קען, וואס ער פילט זיין תפקיד איז. און איך האב איינגעזען אין געבן עצות פאר אידן אז ס'איז א זאך וואס I would love to do it every day a whole day for the rest of my life אפילו אן קיין געלט, ווען איינער קומט און זאגט מיר דא האסטו געלט טו עס פאר free, you know איך האלט דיך אויס, אזוי רבי יוסף חיים גרינוואלד style, איינער געט איינער האלט מיך אויס און איך וואלט געטון א גאנצן טאג יעדן טאג נישט פאר געלט. by the way פאר די listeners וואס הערן ענק האבן די opportunity ס'איז. דאס הייסט אז מ'האט פריער געשמועסט פאר מ'האט אנגעהויבן די recording אז ס'דא זאכן וואס מענטשן טוען פאר ביזנעס, דא זאכן וואס מ'זאגט פאר מענטשן א זאך וואס איז א גרויסע mistake, דאס איז you could make a living doing what you love, ס'איז א באוויסטע statement מענטשן זאגן, ס'איז נישט פונקט אזוי, אוודאי קען מען, but it's much more helpful to learn to love what you do than to do what you love and try to make a living off it. אויב איינער האט עפעס א געוויסע skill, א געוויסע טאלאנט און קען מאכן פון דעם געלט, געזונטערהייט. but ס'מוז נישט זיין די צוויי צוזאמען. אויב א מענטש איז פופציג יאר אלט, און, אפילו ווייניגער, לאמיר זאגן א מענטש איז פופציג יאר אלט, און ער דארף פרנסה, און ס'איז נישט דא, ער האט נישט קיין שום skill, ער קען גארנישט טון, זאל ער גיין ווערן א garbage man, if that's the only way to bring home the money, that's what he should do. ווען א מענטש איז יונגער, און האט נאך א געלעגנהייט, און ער. א מענטש איז נישט די פלאץ ווי ער מוז היינט אהיים ברענגען, הענג און ברענג, bring home the dough, איז אלעמאל פארשטייט זיך בעסער ווען ער קען טון עפעס ער האט ליב צו טון אנשטאטס עפעס וואס ער וואלט נישט ווען געוואלט טון. Now, איך, ווען איך טו עפעס א זאך, חוץ, איך רעד נישט יעצט פון אידישקייט זאכן, דאס איז שווער, דא א יצר הרע וואס מישט זיך אריין, פרוביר איך אלעמאל צו גיין טיף, צו פארשטיין די זאך זייער טיף. So, איך בין געווארן ווען איך האב אנגעהויבן טון אין mortgages, ווי איך האב פריער דערמאנט, האב איך פארשטאנען אז די mortgages בעטן פאר א credit score. Okay, וויאזוי ארבעט credit scores? איך פיל ווי איך האב דאס שוין געזאגט. So to make a long story short, so I won't repeat the origin story, but the point איז אז מיין first client איז געווען א גוי וואס האט געקויפט די book וואס איך האב געשריבן וועגן ביזנעס קרעדיט, און ער איז געקומען פרעגן שאלות, געוואלט consulting וועגן זיי האבן געהאט שאלות מער ווי די book איז געשטאנען, און פון ביזנעס קרעדיט איז געווארן ביזנעס אין general. Having said that, ווען איך האב באקומען די אימעיל אז גוגל וויל איך זאל קומען רעדן, האב איך געוואוסט זיי גייען מיך, איך האב געוואוסט, איך האב געשפירט זיי גייען מיך רופן, ווייל איך האב שוין פארשטאנען אז that's where I'm aiming for, איך האב נישט געוואוסט וויאזוי ס'גייט געשען, אבער איך האב פארשטאנען if I go there that will be so גוגל. Credibility, און דאס גייט צוריק צו psychology, אז ער ווייסט וואס ער טוט. So גוגל איז געווען פון די ערשטע זאכן וואס דו האסט געטון ווען דו ביסט אריין consultant? So די ערשטע פינף clients זענען געווען, די ערשטע איז געווען credit score און די נעקסטע ווי, how did it lead? פון דארט איז געקומען די ערשטע clients, נאכדעם איך האב געזען איך באקום clients האב איך געאדווערטייזט, איך קען א מענטש הייסט פיטער שענקמאן ער וואוינט אין מאנהעטן א איד, און ער האט געהאט דעמאלטס א נייע startup, ער האט שוין פארקויפט זייט דעמאלטס פאר אפאר מיליאן דאלער, עס האט געהייסן Help a Reporter, HARO, H-A-R-O, און HARO איז essentially, דאס וועט נעמען א צוויי מינוט, אבער אפשר צו העלפן מענטשן דאס אליין צו וויסן. אז דאקטער טשיאלדיני שרייבט אין זיין book, Consistency, Reciprocity, Scarcity, Authority, Social Proof and Liking, ער האט נאך, כ'וועל נישט אריינקריכן אין יעדע איינס יעצט. טאמער האסט נישט געהערט וואס ער האט געזאגט יעצט, יעצט וואלט ער וואס זאגן שטאט. Consistency, Authority, Scarcity, Social Proof, Liking, and I just forgot one. אשמנו בגדנו גזלנו דיברנו דופי אבינו ישענו בערך. Anyway. איך האב נישט קיין אהנונג וואס די אלע פינף ווערטער מיינען by the way. דו וואלסט שוין ארויסגעטשעקט דא פון די פאדקעסט, דו וואלסט געמאכט shut off און bye. א מענטש וואס וויל מען זאל אים טראסטן דארף פראדזשעקטן authority. Authority מיינט אז א מענטש זעהט אז דו ביסט א מענטש דו האסט authority. Authority מיינט דו ביסט א מענטש וואס מען זעהט אז דו ביסט א מבין א עקספערט אין וואס דו טוסט. ווען א מענטש גייט צו א דאקטער און דער דאקטער טראגט א ווייסע מאנטל די זעלבע מאנטל וואס דער butcher טראגט אין די butcher shop אבער ווי נישט ווי ער שטייט מיט א ווייסע זאך און אונטער אים אויף די וואנט דא א bunch זאכן אין לעטן דו האסט קיין אהנונג פון וואו ס'איז וואס ס'איז אבער ס'זעט אויס זייער אינטערעסאנט, יעדע יאר וועגן אין די אלטע צייטן מ'האט נישט געקענט מאכן א יאר און די בחור די זעצער האט נישט געקענט לייגן א יאר ס'איז אלץ געווען ווי university די יאר איז געווען שפיציג ווייל מ'האט נישט געקענט מאכן א רינדעכיגע זאך אין די אייזן וואס מ'האט אין די backwards אייזן וואס מ'האט גענוצט צו דרוקן די Gutenberg printing press so דאס הייסט authority ווען א מענטש זיצט דארטן דער זעלבער מענטש וואלט נישט געזעצן אין די צימער מיט א שיינע בענקל און א ווייסע מאנטל מיט די אלע זאכן פון אונטן וואלסטו אים געגלייבט ווייניגער ווי ווען ער זיצט אזוי עד כדי כך מ'האט אפילו אויפגעוויזן אז א דאקטער וואס האט א separate צימער ווי ער רעדט צו די patient, אדער א דאקטער וואס רעדט צו די patient בשעת ער זיצט דארטן ער ליגט דארטן אויפן די exam, טראסט מען מער דער וואס האט א separate office, ווייל אונטער אים איז דא די authority. דאס איז די reason פארוואס די פרעזידענט און אלע politicians האבן American flags אין די back און זיי האבן מענטשן וואס שטייען דארט גראד. ס'איז דא ווען א politician איז זייער קורץ שטייט ער אויף א מילך קעסטל. פארוואס? ווייל יעדע איינער ווייסט אז א מענטש וואס וואס איז הויך האט מער אוטאריטי ווי א מענטש וואס איז נידריג. נאו. יעדע ביזנעס דארף בויען אוטאריטי. סאו איינע פון די וועגן צו בויען אוטאריטי, און צו דזשאמפן גלייך צוריק צו פיטער שענקמאן פאר מען פארגעסט ווי מען האלט, איז פיטער שענקמאן האט א סערוויס וואס איז פרי, וואס די סערוויס ביז פיטער שענקמאן איז געגאנגען און צובראכן די מארקעט האט עס געקאסט זייער אסאך געלט יעדע חודש. ער קען דיך טרעפן, ס'הייסט דו קענסט אליין טרעפן דורך זיין סערוויס, וועגן וויאזוי צו ווערן געקוואוטעד אין די מידיע. מיין ערשטע quote אין די מידיע איז געווען אין Crain's New York Business. כ'רעד אלס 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 consultant, כ'רעד נישט אלס סתם אלס מענטש אין די מידיע, ס'איז שוין א צווייטע שמועס, אלס consultant, און ווען מ'האט מיך געמענטשענט דארטן, איך האב געזאגט פאר מיין רעבעצן, I'm telling you, היינט גייט ארויסקומען די Crain's, די phone גייט, it's gonna ring off the hook, be ready. פון די גאנצע Crain's New York Business און שיקאגא ביזנעס האב איך באקומען סך הכל איין phone call פון א cleaning lady וואס האט געארבעט אין א lawyer's אפיס וואס האט געזען בשעת'ן קלינען די lawyer's אפיס האט זיך גענומען אביסל צייט צו ליינען די צייטונג אויף די טיש פון די lawyer, זי האט געזען די ארטיקל, האט מיך גערופן, זי מאכט poetry tours אין מעקסיקא, זי לערנט אויס, זי נעמט גייט קיין מעקסיקא, מען גייט אויף א שיף און מען לערנט מען שרייבט poetry, איך ווייס נישט פונקטליך, און דאס איז געווען די איינציגסטע call איך האב באקומען. וואס איך האב יא באקומען פון אים איז אנדערע זאכן. number one איך האב באקומען פון אים אז די נעקסטע מאל איינער האט מיך גערופן, איך מיין די נעקסטע איז געווען אפשר די New York Times, איך געדענק נישט ווער עס איז געווען, אבער אנדערע סאך גרעסערע צייטונג, יעדע איינער האט מורא צו נוצן א נייע source ווייל אפשר איז ער א flaky, maybe it's not real, maybe אהין maybe אהער, אבער א צווייטער האט דיך שוין געקוואוט, קען מען דיך אויך קוואוטן. דאס איז געווען זייער א גוטע זאך וואס כ'האב ארויסבאקומען פון די Crain's New York Business. די צווייטע זאך כ'האב ארויסבאקומען פון די Crain's New York Business איז אז די שרייבער פון די שטיקל האט מיר געשיקט א גרויסע בחור פון סיטי בענק צו ווערן מיין client. נישט פון די שרייבן וואס זיי האבן געמאכט, נאר די שרייבער האט מיר געשיקט א client. Now, so די טעם פארוואס איך רעד פון די זאכן איז ווייל דאס ברענגט authority, די זאכן, די זאך וואס פיטער שענקמאן טוט, אויב א מענטש פארשטייט וויאזוי עס צו נוצן, מען גייט, מען זעט זאכן, וואס קען איך געבן value צו מענטשן, דאס הייסט, למשל איין זאך קען שטיין, looking for pediatricians to comment on omni, what's it called this new vaccine? Omicron. Omicron, on the Omicron variant in young children. סאו נאו, יו קענט ריספאנד טו דעט ביקאוז יור נאט עי פידיעטרישען. באט אמאל קען מען ריספאנד צו עפעס professionally, אדער אמאל קען מען ריספאנד צו עפעס, דאס האט גארנישט מיט professionally, ס'האט נאר מיט, מ'פרעגט looking for people who who were כ'ווייס ווי דארט אין Niagara Falls אין די last six months to say what they thought. And what happens איז איינמאל דו האסט א connection מיט א reporter, first of all you're אין די מידיע אין דזשענעראל, second of all you have connections to reporters, און over time you develop those relationships more and you get quoted אין די מידיע, which is worth way more than advertising. Every time you get a mention אין די מידיע that you did not pay for, it's worth much much more than four or five advertisements of the same size as the article you're mentioned in, the part that's about you. און וואס מיינט בוגדני, גזלני, דיברני דופי? So דאס גייט צו דאס האט authority. מיט Fauci, נו. דאס גייט, דאס האט מיט authority. Consistency האט מען פריער געשמועסט, ווען א מענטש גייט אין א jewelry store און וויל זיך נישט סותר זיין. So איך האב געהאט א client א גרויסע דאקטער, ער זאגט מיר, Rabbi I want to change my whole clientele, my whole practice. וואס איז די פראבלעם? I have all these old people they come in and I say hello Mrs. Smith how are you? און Mrs. Smith says my back hurts my foot hurts הייבט אן כ'האב געזאגט we could change your practice I have a lot to offer you but first one thing when Mrs. Smith walks in you say hello Mrs. Smith how's your foot? If you don't say how are you how's your foot if it's a foot doctor כ'זאג נישט וועלכע מין דאקטער ס'איז but let's say foot doctor you immediately eliminate the part of the part that's bothering you, די צוואנציג מינוט פון קרעכצן דארפסטו האבן מיט יעדע patient יעדן טאג, you come home in a bad mood, you know depressed from all the צרות you heard all day long. Emotional stress. Yeah, again, but that goes back to your first question of psychology. So that's so we discussed authority, we discussed consistency. Now, social proof is what we discussed before, when you see a guy holding a Dell computer or eating a piece of salmon אין א רעסטוראנט, וויסטו אויך, ווייסטו אז די זאך איז מסתמא גוט ווייל ער זעט אז א צווייטער האט עס געגעסן, and he wasn't gagging while he ate it. Oh by the way, וואס איך האב דעמאלטס געוואלט זאגן אז ס'דא א גוטע וועג וויאזוי געוואר ווערן צו ס'איז די לעצטע salmon. I would like to have three. Life hack. Another one I said as you say די שמני בגדני'ס, and by the way one thing I don't want to klap, יאצ נירו. I try to be careful not to have to klap that one. מיין חבר זאגט מיר היינט, היינט איז א גוטע טאג אז מיך אנהייבן צו זאג וואס יא? בן חמישים לעצה, איך בין היינט געווארן פופציג, I'm ready. סא, דו ביסט נאכנישט פופציג. נא. איך טראכט אפשר בן חמישים לעצה קען האבן א פשט אז ווען א מענטש איז פופציג איז ער גרייט צו הערן פון יענעם. איך בין פופציג. אוו. בן חמישים לעצה איז איז זייער גוט. איז ready to hear, okay. סאו יו אנלי טעיק פיפטי יער אולד קלייענטס? נאו, באט א לאט אוו טיימס פיפל קאם טו מי און איך האב לעצטענס געהאט א קלייענט וואס כ'האב צוריק געגעבן זיין געלט. צוריק געגעבן זיין געלט, מ'קען רעדן פון דעם אויך, מאני בעק גערענטי און וויאזוי דאס העלפט צו א ביזנעס, באט איי געיוו הים בעק היז מאני ביקאז הי קאדנט העיר וואט איי העד טו סעי. איי טאלד הים די ביזנעס הי וואנטס טו גאו אינטו איז א בעד איידיע, ער האט עס נישט געקענט אראפשלינגען. כ'האב געזאגט איך וויל נישט קלאפן יד נערה, איי טינק וואט יו דואינג איז נאט א גוד איידיע. באט וויאזוי ווייסטו טאקע צו א ביזנעס איז א בעד איידיע? דו קוקסט אויף די מאני ווייז אדער אויף די קאנצעפט פון די. סאו נאמבער וואן, אזוי ווי ער האט פריער געפרעגט ווער דארף זיין די ערשטע קרבן, עט סאם פוינט, איווען עספעשעלי אין די ביגינינג עז וועל, באט עספעשעלי לעיטער, יו העוו א פיל פאר דיס טינגס. סעקאנד אוו אלל, ווען סאמאן טעלס יו אבאוט א ביזנעס דעט מעיקס נאו סענס, יו דזשאסט נאו איט מעיקס נאו סענס. איך האב לאמיר זאגן קאנצעפטס יא, וואס איך וויל מאכן, איך ווייס נישט צו ס'איז א גוטע זאך צו נישט, באט איך קוק יוזשעלי אויף דעטע וואס די מארקעט וואלט וואלט געטון יא, סאו מ'קוקט וויפיל מענטשן דארפן האבן די עקס פראדוקט יא, און לויט דעם טראכט איך אפשר איז טאקע א גוטע איידיע, באט ס'איז נאכנישט דא די פראדוקט, סאו קוק איך אין די מארקעט וועלכע אזעלכע מינע פראדוקטס איז דא. פירסט אוו אלל א פראדוקט איז נאט א קאמפאני, וויכטיגע פוינט צו וויסן אין ביזנעס. א מענטש זאגט איך האב אן איידיע איך גיי מאכן א פען וואס גייט זיין, דעטס נאט א קאמפאני. רייט באט וויר טאלקינג אבאוט מעיקינג מאני למעשה, איז נאט נאט וואט וויר טאלקינג אבאוט? כ'וועל דיך געבן א עקזעמפל, למשל איך האב אסאך מאל א קוגל וואס איך וויל סלייסן יא, איך דארף אייביג איבערדרייען די קוגל, סלייסן און מאכן אלע מינע א טשעק באורד, און יו נאו ס'איז שווער, אבער איך טראכט אפשר זאל מען מאכן א קוגל סלייסער, פונקט אזוי ווי מ'מאכט די עפל סלייסער, מ'געט די אייזן וואס קוועטשט אראפ, וויל איך מאכן א קוגל סלייסער, סאו ס'האט שוין אויסגערעכנט די סלייסעס בערך, כ'ווייס א גרויסע סייז און א קליינע סייז פאר א ניין ביי טערטין בעקעלע, מ'לייגט עס ארויף, אדער פאר א ראוסטער פען, ס'זאל זיין דריי אנדערע סאו מינע קודם כל דא סייזעס און מענטשן וואס שעיפס. מ'דארף לאזן די עולם וויסן, ס'דא מענטשן וואס האבן געמאכט א בראוני פען וואס יעדע שטיקל איז א עק. יא, איך האב אזוי ווי א מעיז. יא. מענטשן נוצן עס פאר קוגלעך אויך. און ביי די וועי וואס איז די ריזען פארוואס זיי האבן נישט געוואלט אינוועסטן, די אינוועסטערס, אין די ביזנעס? ער האט געזוכט פאר פאנדינג נאכדעם, פארוואס האבן זיי נישט געוואלט אינוועסטן? די פען איז צווישן, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט פון, די פען איז שוין. ס'איז אזוי ווי א סנעיק. יא. יא, סאו. נאו, איטס אוט דער, דאזענט מין דעט דאוז פיפל אינוועסטעד. סאו, ער האט פארקויפט, ער האט פארקויפט, ער האט פארקויפט, כ'מיין פיפטי טאוזענט אדער האנדרעט טאוזענט פראדוקטס, און ער איז געקומען, ער האט געדארפט נאך פאנדן צו מאכן נאך א, נאך א ראן דערפון, איז ער געגאנגען צו אינוועסטערס, האבן זיי אים געזאגט אז זיי ווילן נישט אינוועסטן ביקאוז עווריוואן דעט וואנטעד דיס איטס א גוד איידיע באט עווריוואן הו וואנטעד דיס איידיע העז איט ארעדי. ווערי גוד. נאו. די ענסער טו יור קוועסטשען אבאוט די קוגל סלייסער איז, איטס א גוד איידיע. ס'איז זייער גוט פאר מעש פאטעיטאס. איטס נאט איטס נאט פעטענטעבל. דאזענט מין איטס א בעד איידיע. יו קען מעיק איט, יו קען סעל איט פיין און וועל. האו מעני פיפל אוט דער אר גאוינג טו ביי איט איי דאנט נאו. איף יו העוו סאמבאדי הו רילי לייקס קיגל ענד וואנטס טו גיוו לעילוי נשמת היז עלטער באבע הי וואנטס טו דאנעיט ענד איט שוד בי קאלד די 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 יו נאו די זכר לזלאטשע קיגל סלייסער ענד וואנטס טו גיוו איט טו עווערי שול עז א נדבה איטס א גרעיט איידיע באט עז פאר עז איף איטס ווארט מעניופעקטשערינג ענד פעקעדזשינג ענד סעלינג איף יו ענד אפ מעקינג מאני אן איט דעט איי קענט טעל יו. סאו, איך גיי דיך זאגן וויאזוי איך האב עס אנגעקוקט. איך גיי דיך זאגן וויאזוי איך האב עס אנגעקוקט. איך האב עס אנגעקוקט אזוי, יעדע פעמילי האט א בלעך אינדערהיים. יא. פארוואס האבן זיי א בלעך? אקעי. הא? דו ווייסט וואס א בלעך איז? האט פלעיט בלעך. יא, איך ווייס. אקעי, באט פארוואס קויפן מענטשן א בלעך? ביקאוז דערס א ענין טו העוו טשולנט שבת מארנינג א הייסע מאכל, אין ארדער טו העוו א הייסע מאכל שבת יו העוו טו העוו א בלעך. רייט. סאו באט יעדער איינער האט. און בעסער געזאגט יו העוו א פלעים איט העז טו בי קאווערד באט יא. יעדער איינער מאכט קוגל יעדע שבת? נאו. כ'מיין קויפט קוגל וואטעווער, האט קוגל אינדערהיים יעדע שבת? נישט א ניין ביי טערטין באט יא האט קוגל נאו. אקעי. יא סאו עווערי פעמילי קויפט קוגל. סאו דו רעדסט דא פון איינמאל א וואך וואס א מענטש קויפט א פראדוקט אדער מאכט א פראדוקט וואס עסענטשעלי דארף ער האבן א קוגל סלייסער. לעטס סטארט עט די ווערי ביגינינג, האו ביג איז די קוגל סלייסער? סאו איך האב געטראכט ס'איז דא צוויי, ס'איז א ניין ער ביי רעדט פון א טערטין. ניין ביי טערטין, איך ווייס נישט וואסערע קוגל ער עסט, ניין ביי טערטין ביי מיר איז טועמיה. אקעי. ער עסט א ראוסטעד פען שבת. האלד אן האלד אן, קוגל סלייסער העז טו בי, איף איטס גאנא בי א פראפעשענעל קוגל סלייסער איט העז טו בי ניין ביי טערטין. ניין ביי טערטין אדער ראוסטעד פען. יו העוו טו העוו וועיר טו פוט איט א האול וויק. יור נאט טינקינג אבאוט דעט פארט, איף איים גאנא ביי סאטש א טינג ווער עם איי פוטינג איט? סאו ס'איז ווייער, איך קען עס מאכן א ווייער. אזוי ווי די טשיז, ניין, אזוי ווי די טשיז סלייסער וואס איז ווייער. טשיז סלייסער אר עג סלייסער איז די סייז אוו א הארד בוילד עג, גאו אהעד. יא, סאו דו האסט דו האסט די ווייער, און ס'איז אזוי גרויס ווי א ניין ביי טערטין. לאמיר הערן, דארף מאכן אז די קוגל זאל זיין קודם קאלט מ'זאל עס קודם קענען כל ווי אריינלייגן לייגסטו אין דיין סלייסער. זמירות יעדע וואך? ווי לייגסטו דיין בענטשערס? ווי אזוי? וואס? איך געב א עקזעמפל. ווי לייגסטו דיין בלעך יעדע וואך? ווי לייגסטו דיין סאו דיס איז א פערפעקט חלה דעקל? דיס איז א פערפעקט עקזעמפל, איי קען עקספלעין איט טו יו פאר טו אווערס, אר יו קען דזשאסט טראסט מי. אקעי. פיינד א גוטע נדבן, מעיבי וואן אוו די פיפל ליסטענינג וואנטס טו דו סאטש א פראדזשעקט, איטס א ווערי גוד איידיע פאר א נאן פראפיט, איטס נאט סאטש א גוד איידיע טו סעל. איל טעל יו איווען מאר, דער העפענס טו בי סאמטינג קאלד א קעיק סלייסער. און ווען יו מעיק א קריעם קעיק אר וואטעווער, יו מעיק א קעיק און דען יו דזשאסט יו דזשאסט מאוו איט אקראס ענד איט קאטס אינטו איווען סייז לעיערס סאו יו קען פוט יור סטראבערי שארט קעיק אין די מידל אר וואטעווער. סאו איי קען ביי סאטש א טינג און יוז איט פאר מיי קיגל, איי דאנט האוו טו ריאינווענט די וויל און מעיק א קיגל סלייסער. נאכאמאל. איט'ל בי דיפרענט, איט'ל בי בעטער. ווי סאך מענטשן, ווי סאך פעמיליס אין אמעריקע מאכן קעיק אין א ניין ביי טערטין? דעטס די פוינט, די פוינט איז דעט פיפל דאנט האוו סאטש א יוזש פראבלעם אוו קאטינג קיגל, מ'קען זיך אן עצה געבן. און וואס איז מיט א קעיטערער? קעיטערערס, סקולס, האו מעני דו יו נאו? די קעיטערער וויל נישט האבן א קיגל סלייסער, ער וויל אראפלייגן דעם קיגל אויפן קאונטער, געבן א שנייד אפ די סלייסעס און אריין אין טעלער. ער וויל נישט זוכן אויף ווי ליגט מיין קיגל סלייסער אין יעצט. היימישע פיצא סטארס, אקעי, די גיי טעיקס די וויל און גאוס טשיך טשיך טשיך, און עווערי איד קאמס אין סעיז איי וואנט דעט פיס, ווייל איינס איז גרעסער איינס איז קלענער, איינס האט א גרויסע באבל, וואס האט ס'איז מער קריספי די טשיז אויף די באבל. אקעי, אין אין טשעינס עווערי סלייס איז די עקזעקט סעים סייז ביקאוז דעי העוו עי ספעשל מאלד, וואטעווער יו וואנט קאל איט, דעט עקטשעלי גיידס די וויעל טו מעיק שור עווערי סלייס איז די סעים. סאו העווינג העיר א קאנווערסעישאן אבאוט א ספעסיפיק אייטעם, אגעין איט קאוד ווארק איף יו מעיק איט, איי געט וואן פאר פרי ביקאוז ווי אר סאו. און אויך דו קענסט מאכן די זעלבע זאך פאר קעיק סייז, ווייסט די קעיק סלייסעס לייגסט א ניין ביי טערטין סאו דו האסט דריי מינע סייזעס און גאנגען ווייטער. היות א קעיק סלייסער אלרעדי עקזיסטס. איך האב יעצט געמאכט מיין זון'ס בר מצוה, און כ'האב געוואלט מיין טאכטער האט געמאכט פיר טשיז קעיקס, און כ'האב געקויפט אזא טשיז קעיק סלייסער די וואס ווערט אזוי שיף אזוי דאס, ס'האט נישט געארבעט צדיק'ל, לאז דיך אפ ביטע. סאו איף ווער גאנא גאו טרו עווערי טעארעטיקל פראדאקט נאו, איטס ענדלעס, סאו לעטס טאלק אבאוט דזשענעראל אינסטעד. סאו נאו. אקעי. האו דיד ווי געט העיר? איי טינק יו ראוט סאמטינג דאון. ניין, אונז האבן אנגעהויבן וועגן טאמער איינער זאל נעמען א פארטנער אינוועסטער אדער פעמילי. די ביוטי אוו העווינג אן אינוועסטער איז, אסומינג היז אינוועסטינג קאוז הי בעליווס אין די פראדאקט, א פערסאן הוז גאנא, איך רעד נישט דא פון א, עס מיר מוחל זיין פון א טיפש, א נארמאלע מענטש וואס גייט לייגן געלט אין א פראדאקט איז גאוינג טו ריסערטש און גאוינג טו טשעק און גאוינג טו העוו א גאט פילינג אבאוט איט איף הי העז די מאני טו אינוועסט, איך רעד נישט א כולל יונגערמאן וואס האט געלט פון זיין טאטע פון די חתונה לייגט אריין און טראכט נישט וואס ער טוט, איז גאוינג טו העוו פוט ענאף טיים און מח אינטו איט טו סי איף איט טאקע מעיקס סענס אר נאט. סאו די מעלה אוו געטינג מאני פראם סאמבאדי עלס איז איטס א סארט אוו טשעקס ענד בעלענסעס סיסטעם טו מעיק שור דעט די פראדאקט העז פאטענשעל. נאו אבוויעסלי די מאר ריסק דער איז די הייער די פאטענשעל ריווארד העז טו בי. דאס הייסט אויב א מענטש וויל געלט ווייל ער וויל אויפמאכן א בעקערי, ס'דא וויפיל בעקעריס דא אין בארא פארק? צוואנציג? פינף און צוואנציג? איך האב נישט קיין אנונג וויפיל ס'איז דא. דא פלאץ פאר נאך איינס. אקעי. סאו דערפאר די טשענסעס אוו די בעקערי סוקסידינג אר פריטי גוד, בסייעתא דשמיא, דערפאר דער אינוועסטער געטס עקס פערסענט. איף יו קאם טו אן אינוועסטער יו סעי איך וויל אויפמאכן עפעס א, איך גיי יו נאו איך גיי שיקן, ס'איז דא אזא ביזנעס, דיס איז נאט א דזשאוק, איים גאנא סענד א ראקעט שיפ טו וואן אוו די סטארס און ברינג בעק פרעשעס מעטאלס דעטס ווארט טריליאנס און טריליאנס אוו דאלערס, יו העוו טו גיוו א גיי א ריעלי גוד ריטורן אן היז מאני, ביקאוז ניינטי ניין פוינט ניין פערסענט היז גאנא לוז היז אינוועסטמענט, סאו די ריווארד העז טו בי ווארט איט פאר הים טו ריסק איט, סאו דעטס ריעלי וואט איט בוילס דאון טו עווערי טיים, ס'איז כדאי צו האבן א אינוועסטער, ספעשעלי אז דו האסט נישט די געלט פאר דעם, ס'איז אויך דא א זאך, יעדער איינער געדענקט מ'איז געווען א קליין קינד אין חדר, די רבי האט געמאכט א וואגשאהל, געווען די מצוות און די עבירות, און די מצוות איז געווען אראפ, האופפולי אין די פיקטשער, און די עבירות איז געווען ארויף, ראש השנה באקומען א גוט יאר אז דא מער מצוות ווי עבירות. טעיק די סעים איידיע אוו סקעיל, טיים ענד מאני, יעדע דעסיזשען אין ביזנעס בוילס דאון טו די סעים טינג, מאר טיים לעס מאני, מאר מאני לעס טיים. אז א מענטש איז יעצט צוואנציג, ער קען ביז די הונדערט און פיר טרעפן אלץ ער דארף וויסן. ער וועט מאכן מסתמא אסאך מיסטעיקס אויף די וועג, און איף איטס ווארט וועיטינג דעט לאנג טו סי איף איטס גאנא ווארק אוט אר נאט. די מאר מאני הי טראוס עט די פראבלעם, די מאר טיים היל בי עיבל טו סעיוו. א מענטש האט א פראבלעם מיט זיין קאמפיוטער, און ער גייט און ער טייפט אריין האו טו ווינדאוס טען, איך ווייס נישט, מייקראסאפט ווארד, ספעל טשעקער נאט ווארקינג, אקעי, ער באקומט א סעלושען פונקטליך וואס צו טון, ער גייט ער טוט עס, אדער בעסער געזאגט א בעסערע פראבלעם, א דאקומענט וויאזוי מען סעיווט א דאקומענט, ווי א ריקאווער א דאקומענט, סאמטינג דעטס איף הי דאזענט דו איט רייט הי לוזעס איט, די אנלי פראבלעם איז איז דעט איף די ריזאלט דעט יו געט איז ראנג, יו גאט א פראבלעם, איף יו גוגל א מעדיקל פראבלעם ענד די ריזאלט דעט יו געט איז ראנג, יו העוו א פראבלעם, איך קען א מענטש האט א געוויסע מעדיקל אישו, און געזוכט אינפארמעישן, אלס פיין און וואויל, מ'האט געזאגט ער דארף עפעס א גרויסע סורדזשערי, למעשה עס איז דא א פיל וואס איז ארויסגעקומען א חודש פארדעם, וואס די פיל מאכט מען דארף מער נישט די די גאר שטארקע סורדזשערי אויפן הארץ, א סימפל פיל קען ווארק אינסטעד, נאו איף יו דזשאסט גוגל יורסעלף, איף יו גאו סתם טו די לאקעל דאקטער יו דאנט. באט אז דו גייסט צו א טאפ דאקטער, אדער דו ביסט דו גייסט למשל צו די די עסקנים וואס טוען אין די עניני רפואה וואס ווייסן די לעיטעסט די לעיטעסט און גרעיטעסט דעוועלאפמענטס, א מענטש קען זיך שפארן אסאך עגמת נפש, סעים איז טרו אין ביזנעס, סעים איז טרו אין א לאט אוו עריעס אוו לייף, בן חמשים לבינה, מען פארשטייט אז פרעגן יענעם איז נישט, מאכט זיך נישט שוואכער, ס'מאכט נישט קיין מענטש ווייניגער קלוג, ס'מאכט נישט קיין מענטש ווייניגער, איט סעיווס טיים ווען יו עסק סאמבאדי עלס. ווערי ווערי אינטערעסטינג קוועסטשען. עווערי עווערי אינדעסטרי וואס איז דא אויפן וועלט, ס'איז דא מיליאנערס און ס'איז דא ארעמע מענטשן, עווערי סינגל אינדעסטרי. אבן עזרא האט דאך געזאגט ווען ער וואלט פארקויפט תכריכים וואלט קיינער נישט וואלט קיינער נישט געשטארבן. אקעי. סאו רייט דערס מיליאנערס און פאר פיפל נאו מעטער וואט. א קאנסאלטענט, ס'איז דא אזא זאך פון א קאנסאלטענט דעט דעט קען טעל יו דו דיס ענד דיס ענד דיס ענד יו וויל ביקאם א מיליאנער אדער איף יו דו דיס קאמפליטלי די אפאזיט אלסא יו וויל פאר שור לוז יור מאני אר איז א קאנסאלטענט מענט טו וויל יור ביזנעס דזשאסט סוקסיד נארמאל. סאו פירסט אוו אלל, דאס איז א דיסקלעימער נישט נאר פאר מיר נאר פאר יעדע קאנסאלטענט אויף די וועלט, טאמער עניוועי, נאט דעט איי טינק עניוואן טאט דעט וועי, באט א קאנסאלטענט איז נישט גאט. א קאנסאלטענט איז נישט קיין מלאך. א גוטע קאנסאלטענט איז סך הכל א גוטע חברותא. ס'דא אסאך מאל נעמסט א חברותא פאר געלט, באט ס'איז א גוטע חברותא. ס'איז א טוטאר. נאו, מ'קען נישט, יעדע ביזנעס ווי דו זאגסט, יעדע מענטש האט זיין מזל, א ביזנעס קען מצליח זיין קען נישט מצליח זיין, וואס א קאנסאלטענט קען טון איז ער קען דיך געבן וואס ער ווייסט, סיי וואס, צוויי פארטס פון קאנסאלטינג ביי די וועי, קודם כל דא די נאלעדזש אין דזשענעראל און די ביזנעס סענס און אזוי ווייטער, איז דא נאך א זאך, אפילו א קאנסאלטענט קען דיך נישט זאגן וואס ער געהערט פון א צווייטן וועגן קאנפידענטשיאליטי, אבער ווי נישט ווי אסאך מאל איז דא זאכן וואס ער קען דיך זאגן ווייל ער האט נאלעדזש וואס דו האסט נישט, וויטש פראטעקטס יו אר העלפס יו אין סאם וועי. איך דארף דיר זאגן א מעשה, איך קען נישט זאגן צופיל פרטים, באט איך וועל זאגן א מעשה עז דזשענטלי עז פאסיבל. געווען א בחור, אן אמת'ע מעשה, ס'איז געווען א בחור אין א געוויסע ישיבה, וואס איז געווען זייער א גוטער בחור, האט געלערנט זייער פיין, זייער פלייסיג, אבער ער פלעגט נישט האלטן צו די זמנים פון די ישיבה. פלעגט קומען ווען ער האט געוואוסט, א גוטער בחור, ער געהאט די סטעף אין די ישיבה און די בחור, יעדער יעדן פארפאקט. סאונדס פאמיליער, יא. ער איז געקומען ווען ער האט געוואלט, ער איז געגאנגען ווען ער האט געוואלט. און דער ראש ישיבה האט געפילט אז דער בחור פשוט איז רואינינג די ישיבה, ווייל יעדער זעט אז משה זרח ברוך קען טוען אזוי, וויל ער אויך טוען אזוי. האט דער ראש ישיבה געזאגט, בחור לעבן, אידער יו שעיפ אפ אר יו שיפ אוט, אז דו וועסט ווייטער עס אנהייבן האלטן זמנים, נעקסטע זמן קומסטו נישט דא צוריק. און דער בחור האט דאך געוואוסט אז אים וועט מען נישט ווארפן ווייל ער איז דאך א מצוין, האט ער ווייטער אנגעפיפן. ס'איז געקומען סוף זמן, זאגט דער ראש ישיבה פאר די. זאגט דער ראש ישיבה פאר די פאר די משגיח אין ישיבה אז מען ווארפט ארויס דעם בחור. איז זאגט דער משגיח פאר די ראש ישיבה אבער ער איז א גוטער בחור, וועסט אים ארויסווארפן, ער קען, איך מיין יו דאנט נאו וואט הי האו הי קאוד ריעקט, ער איז נישט קיין שלעכטער, ער האלט נישט קיין זמנים. ישיבה האט זיך געהאלטן ביי זיינס, ער האט געזאגט קוק אהער, איך האב געווארנט, אלע בחורים אין די ישיבה דארפן זען אז איך האלט ווארט, און נישט די ישיבה דזשאסט, איף דערס נאו סיסטעם, אזוי ווי די ארמי, איט העז טו בי א סיסטעם, אז נישט. האט דער משגיח געזאגט פאר די ראש ישיבה, ראש ישיבה, איך האב מורא אז מ'וועט זאגן דער בחור איז ארויסגעווארפן, עס וועט אים שאטן, צום לעבן, צום נאמען, צום אידישקייט, נאט א גוד איידיע. איך נעם מיך אונטער אז איך וועל מאכן זיכער דער בחור קומט נישט צוריק נעקסטע זמן, דו זאג אים נישט ער איז ארויסגעווארפן. אייל מעיק שור הי דאזענט קאם בעק. וואס דארפסטו אים זאגן ביסט ארויסגעווארפן? די פוינט איז די אנדערע בחורים זאלן זאלן זיך האלטן אין די ראמען. ישיבה זאגט מסכים. דער משגיח האט פארברענגט די גאנצע בין הזמנים טרעפן א פאסיגע ישיבה פאר די בחור. ער האט גערעדט מיט די בחור, ער האט אים געזאגט, נאכאמאל, נישט געוואלט זאגן די בחור אז ער קען נישט צוריקקומען אין ישיבה. אפשר בעסער פאר דיר א צווייטע ישיבה, נאך א גאנץ בין הזמנים, שעות אויף שעות אויף שעות, דער בחור האט געהאט א טשויס צווישן צוויי ישיבות, ער קומט צו דעם משגיח א טאג פארן זמן הייבט זיך אן, ער זאגט משגיח איך וויל דיך באמת דאנקן פאר אלץ וואס האסט געטון פאר מיר, איך האב מחליט געווען אז איך וויל בלייבן דא אין די ישיבה ווי איך בין יעצט. די פראבלעם איז אז דער בחור ווייסט נישט אז דעטס נאט אן אפשען. נאו טעיק דעט סעים סטארי טו קאנסאלטינג, איך קען נישט אלעמאל זאגן א קלייענט פארוואס איך זאג עפעס, ווען איך קען יא בין איך העפי צו זאגן, יו נאו, באט אסאך מאל קען איך נישט זאגן, באט די קלייענט העז טו בי עיבל טו נאו דעט איי העוו היז בעסט אינטערעסטס אין מיינד, סאמטיימס איי דזשאסט קענט סעי וויי, ביקאוז הי דאזענט נאו אבאוט וואן אוו די אפשענס, ביקאוז איי קענט טעל הים פאר היז אוין בענעפיט, אר ביקאוז איי העוו קאנפידענשיאליטי וויט סאמבאדי עלס. סאו דער אר פיפל למשל סאם קאנסאלטענטס, איך קען אפאר, ענד דעי וואלד טעל יו. סטעפ וואן סטעפ טו, דיס איז האו טו מעיק א מיליאן דאלערס יוזינג דיס ענד דיס ענד דעט ענד דעט. אקעי, סאו פירסט אוו אלל, לעדזשיט. סאו פירסט אוו אלל, איף יו סעי יו נאו א לאט אוו קאנסאלטענטס דעט דו דעט, איי וואנט סעי איטס נאט לעדזשיט, וואט איי וויל סעי איז, איז דעט ווען יו גאו טו סאמאן ענד יו גיוו אים קאמפליקעיטעד סטעפס, אלעמאל א מענטש האט מורא פון קאמפליקעיטעד סטעפס, סאו וואט יו אלוועיס דו איז, פונקט אזוי ווי מ'זאגט פאר א קינד, טו א' ב' און ג', און נאכדעם עז יו געט אינטו א', יו סטארט סיאינג א' העז דיפרענט וועריעבלס, דיפרענט טינגס גאוינג אן, אזוי ווייטער, סטעפ ב' וואס ס'מיינט, וואס ס'טוט, באט יעס, ווען יו סטארט וויט א פערסאן יו טעל אים, יו ניד, עז ען עקזעמפל, ליסען הער, יור, וואן אוו יור פראבלעמס איז, יו העוו די סעים עד עווערי וויק, איטס קאלד עד בליינדנעס, פיפל דאנט סי איט. וואט יו העוו טו דו איז יו העוו טו מעיק טרי עדס און דען עווערי טוירד וויק יו העוו טו יוז די סעים עד סאו דעט עווערי וויק איט וויל בי דיפרענט סאו פיפל וויל סי איט. נישט נאר דעם, סאו דען פיין, מענטש פארשטייט עס. באט ריעלי סטעפ וואן איז דעט טרי עדס ריעלי שוד נאט בי עווערי וויק א פול פעידזש. באט איף איי גאו דער יו וואן וויק האלף פעידזש וואן וויק איטס גאנא בי טו מאטש פאר יו. די פירסט סטעפ איז טרי דיפרענט עדס. ענד וואנס יו מעיקינג טרי עדס מעיק וואן אוו דעם א האלף פעידזש האריזאנטעל וואן אוו דעם א האלף פעידזש ווערטיקעל וואן אוו דעם א פול פעידזש. ענד ביי די וועי א גרויסע פראבלעם אין כלל ישראל איז יעדע יונגע ראצע, יעדע יונגע שוויצער מיינט אז איך האב נישט קיין פול פעידזש עד מיינט איך בין א לוזער, און מילא מוז איך יעדע וואך האבן פול פעידזש עדס אין יעדע צייטונג ווייל איך קען נישט האבן א האלף פעידזש עד ווייל ס'פאסט נישט, ענד פיפל וועיסט א לאט אוו מאני לייק דעט פשוט ווייל זיי דמיונ'ען זיך ווייל די סעילסמאן פאר די מעגעזין האט געזאגט אז דו דארפסט א פול פעידזש עד. סאו איך האב געהאט איינער האט אריינגעפרעגט א קוועשן, כ'האב אים געזאגט, איך האב געזאגט אז, עגעין, כ'האב געזאגט אז מ'קען פרעגן קוועשנס, האט איינער אריינגעשיקט, ער האט געזאגט ער האט געהאט א קאנסאלטענט, ער איז געווען א ביזנעס אונער, יענער האט אים געזאגט צו פייערן א סערטען עמפלאי, און ער האט געזאגט אז ער האט צוריק געקוקט און יו נאו יעצט עט די מאמענט זאגט ער האט נישט קיין קאנסאלטענטס, האט פארלוירן טראסט אין קאנסאלטענטס, האט ער פרעגט א קוועשאן אזוי, ווי אזוי ווייסט א קאנסאלטענט וואס צו טון מיט א ביזנעס ווען ער איז נישט געווען דער וואס האט געשוויצט פאר דעם? ווען איינער האט א ביזנעס וואס ראנט שוין פינף זעקס צען פופצן יאר, און א קאנסאלטענט קומט אריין און ער זאגט אים טו אזוי און אזוי, ווי אזוי האו דאז הי נאו אז די קאנסאלטענט ווייסט וואס ער רעדט ווען ער טוט שוין די ביזנעס פאר פופצן יאר? כ'האב אמאל געזעצן, ס'איז אמאל געווען א קאפל וואס האט געהאט א ביזנעס, און זיי האבן געוואוסט פון מיך צו זאגן, ווייל איך האב א קלייענט וואס איז עפעס א משפחה מיט זיי, אבער זיי זענען נישט געקומען צו מיר, כ'פלעג זען זייער עדס יעדע וואך גראדע אין די צייטונג, כ'האב געוואוסט ווער זיי זענען, אבער נאכאמאל, כ'האב גענוג פלעצער אריינצולייגן מיין נאז ווי מ'בעט מיך יא, כ'דארף נישט לייגן ווי מ'בעט מיך נישט. איין טאג, איך האב געהאט א לאנגע טאג, ס'איז געווען א ריעלי פול דעי, יענער, יענעמ'ס שוואגער רופט מיך, דער וואס איך האב געקענט, פליז פליז פראטעקציע, פליז היינט ביינאכט נאך א קאנסולטעישאן, איווען דאו איטס לעיט, פליז דעיל וועיט עז לעיט טיל אפטער יור לאסט מיטינג, דעי מאסט מיט יו, אקעי. עס איז געווען איינס צו צוויי אינדערפרי, איך האב געזעצן מיט זיי, עס איז געווען א קאפל, און זיי זאגן מיך אזוי, אונזער ביזנעס איז אפן דריי יאר, די בוקקיפער וואטעווער די אקאונטענט בוקקיפער האט אונז געזאגט ווי האוו טו קלאוז אוער דארס ביקאוז איף יור אין ביזנעס פאר טרי יערס און יו קענט מעיק ענדס מיעט עפטער טרי יערס איט מיענס דיס ביזנעס בעסיקלי איז העז נאו האופ קענסעל קלאוז דאון זאגן זיי מיך ווי דידנט וואנט טו קאל יו טיל נאו ביקאוז ווי דאנט לייק יור סטייל אוו עדס למשל האלף פעידזש נאט פול פעידזש אר סערטען טינגס איך מאך נישט קיין עקלדיגע עדס איך בין נישט קיין גרעפיק דיזיינער אויך נישט באט ווען איך זאג למשל דא דא גרעפיק דיזיינערס ווערן זייער ברוגז איך זיי ווילן נישט זייער נאמען אויף א עד וואס איך האב געהאט צוטון מיט דעם אסאך מאל ווייל ווייל איך האב געזאגט לייגן למשל א דעשד בארדער אין א געוויסע עד נישט א סאליד בארדער ס'פאסט נישט פאר זיי סאו לייג נישט דיין נאמען דיין נאמען איז א פרי רייד טו געט יור פובליסיטי יו דאנט וואנט יור נעים דאנט פוט יור נעים באט לעטס נאט פארגעט די גאול אוו די עד איז טו ברינג ביזנעס טו דיס פערסאן די גאול אוו די עד איז נאט יו שוד געט קאמפלימענטס פרום יור פרענדס יור א נייס דיזיינער. יא באט ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא די דיזיינער וואס דארף אויך בויען זיין נאמען, ער קען נישט פארפאטשקענען וועגן אים. זאל ער נישט לייגן זיין נאמען, איך האב נישט קיין פראבלעם. הי גאט פעיד. באט דעטס נאט די פוינט אוו די עד, די פוינט אוו די עד איז טו העלפ די גיי הו איז פעיאינג פאר די עד ענד פעיאינג פאר די פלעיסמענט. ביי די וועי מאסט פיפל ספענד עז ליטל עז דעי קען אן אן עד, סאו דעי העוו עז מאטש מאני עז פאסיבל פאר די פלעיסמענט, וויטש איז ראנג. ביקאוז יו ענד אפ פוטינג אין אן עד דעטס מידיאקער אינסטעד אוו פוטינג אן עד דעטס גוד, א גוד עד דעטס פוט אין לעס פלעיסעס, א גוד האלף פעידזש עד וויל דו בעטער דען א נאט גוד פול פעידזש עד. טארגעטעד פלעיסעס. טארגעטעד פלעיסעס, טארגעטעד עד, די עד איטסעלף, די קוואליטי אוו די עד. דו ווייסט וואס דו פארקויפסט, דו ביסט קלאר אין דיין וויזשען, יו נאו וואט יו סעל. איז זאגן זיי פארוואס האט מען דיך יעצט גערופן, ווייל היות די אקאונטענט האט געזאגט מען דארף פארמאכן די ביזנעס ווייל ס'ארבעט נישט, ווי פיגערד בעפאר ווי קלאוז די דארס וויל טריי יור וועי, סאו איים טינקינג מיי סעלף אוי גרעיט, ממה נפשך, אויב ס'ארבעט נישט יכול איך נישט, מען האט מיך גערופן שוין מיט די שלאס אין די הענט צו פארשפארן די לעצטע מאל, שוין. כ'האב גענומען א שטיקל, ס'איז א פאני מעשה וואס כ'גיי יעצט זאגן, איך ווארן די עולם פאר איך זאג עס, איך האב געזעצן דא, ס'איז געווען א ברייטערע טיש ווי דעם, יענע זייט טיש איז געזעצן די פאר פאלק, איך האב גענומען א פען מיט א פעיפער, און. און כ'האב עס געווען די דא געזעצן די די מאן דארט געזעצן די פרוי, כ'בין געווען אזוי, נאט יו, כ'האב געשטופט די פעיפערס די אנדערע זייט, כ'האב געזאגט פאר די פרוי פליז שרייב דיר אפ די נאמען פון דיין צען בעסט פרענדס, זיי קוקן איינע די אנדערע זיי קוקן מיך אן ווייסט איך בין אראפגעפאלן ממש פון די לבנה, שרייב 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 שרייב, זי שרייבט כ'ווייס רייזי רוחי רבקי אלע נעמען פון די בעסט פרענדס. שמני בגדני נו. יו מענעזשד טו ברינג בעק טו די אונז האלט מען זיך, איך דארף מיך אייביג אנקומען צוריק צו מיין השכלה. אנבעליוועבל. היז גאנא סירקל בעק. אלוועיס. אקעי. איך נעם צוריק די פעיפער, איך האב נישט אפילו געקוקט, ס'גייט מיך ווייניג אן די נעמען פון איר פרענדס, איך האב געזאגט איים גאנא מעיק יו אן עד בסייעתא דשמיא, איי בעליוו מיי עד וויל ווארק, יור ביזנעס וויל פיק אפ. מיט איין תנאי, יו דאנט לייק די עד אייל מעיק יו א ניו וואן. באט וואט דיז עיט פיפל, דיז טען פיפל העוו טו סעי איי דאנט, דאזענט קאונט ענימאר. וויי? ביקאוז ממה נפשך, די מענטשן איף דעיר יור טארגעט קאסטומערס, דעי שוד ביי ביי יו עניוועי קאוז יור פרענדס וויט דעם. און איף דעיר נאט יור טארגעט קאסטומערס וואט ביזנעס דו דעי העוו אין טעלינג יו האו טו דו און וואט טו דו און וואט דעי טינק, דאזענט מעטער. נאר דא א זאך ס'הייסט ליווינג ווייקעריעסלי, ליווינג ווייקעריעסלי מיינט אז ווען א מענטש גייט אויף די מערי גא ראונד מיט זיין קינד, און ער גייט אויף די הארסי ווייל ער איז מיט די קינד אויף די הארס, וואס געשענט איז א מענטש, ס'הייסט סיי די טאטע האט הנאה כאילו ווייל ער גייט מיט זיין קינד באט ריעלי ער וויל גיין אויף די הארסי נאר ס'פאסט נישט צו גיין אליין אויף א מערי גא ראונד און מיט די קינד צוזאמען קען ער גיין. פון אנדערע זייט ליווינג ווייקעריעסלי מיינס א מענטש זאגט איך האב נישט קיין אזא און אזא מין געשעפט אבער ווען איך וואלט ווען געהאט וואלט איך געטון אזוי און אזוי. סאו איף יו וואנט טו דו איט גאו דו איט יורסעלף, יו דאנט וואנט טו דו איט מאך נישט יענעם דיין קרבן טו דו איט עז איף די וועי יו וואלד דו איט איף יו וואלד דו איט. געלויבט דעם הייליגן באשעפער, די מעשה איז שוין מסתם צען יאר אלט, די ביזנעס שטייט נאך, און ברוך השם ס'איז מצליח, אלץ פיין און וואויל. ווילסט נעמען די ליסט פון מיין ווייב'ס פרענדס? נאו. יו נאו דעם? סאו נאו. א קאנסאלטענט העז ברוך השם, אגעין, איים טאלקינג אין דזשענעראל נאו, דזשאסט לייק א לויער, וויאזוי קען א לויער דיך זאגן וואס צו טון אין אזא פאל, ער האט נאך קיינמאל נישט געהאט אזא פאל, דערס סאמטינג קאלד קעיס לאו, קעיס לאו מיענס דעט דערס לאוסוטס דעט העפענד אין די פאסט, די דזשאדזש האט גע'פסק'נט אזוי און אזוי, ענד די דזשאב אוו א גוד לויער איז הי לוקס טו די קעיס לאו, להבדיל אין הלכה איז אויך דא די זאך, נישט אויך, דא די זאך אין הלכה, להבדיל איז אויך דא דאס אין לאו, לאו איז בעיסד אן אולד לאו וויטש איז בעיסד אן תורה לאו, באט אקעי. טו אנדערסטענד וואט א דזשאדזש שוד פסק'ען אין סאטש א קעיס, באט איף יו טינק אבאוט איט עווערי סינגל קעיס העז עפעס א רינקעל עפעס א זאך דעטס דיפרענט דען די פריוויעס קעיס, סאו דערס נאו וועי עני קאנסאלטענט אר עני לויער עני איטס אלוועיס דיפרענט, באט יו טעיק די עקספיריענס דעט יו העוו און די נאלעדזש דעט יו העוו און יו טריי טו אפליי איט טו דיס קעיס און. באט ער האט געזאגט אין זיין עקזעמפל, יענע קאנסאלטענט האט אים געזאגט צו פייערן א עמפלאי, ער זאגט אז די עמפלאי האט געוואקסן צוזאמען מיט די ביזנעס, ער האט געוואוסט זייער אסאך זאכן פון די ביזנעס סאו אפילו זיין ווארק איז נישט געווען סאו אזוי פירסט אוו אלל די ווארד פראדאקטיוו. סיסטעם איז ראשי תיבות סעיווס יו סיגניפיקענט טיים ענערדזשי מאני. SYSTEM סעיווס יו סיגניפיקענט טיים ענערדזשי מאני. שלמי בגדני. איף יו לעטס לעטס קאט אוט די שלמי בגדני פאר נאו, יור ברינגינג מי טו טו א דיפרענט טיים אוו יער, פורים'ס קאמינג, לעטס סינג לעטס סינג עפעס לעטס ליוו די שלמי בגדני אוט אוו דיס, בפרט בפרט אין זידיטשויב, שמיטה, ווי דאנט איווען סעי אשמנו בגדני, איטס שבת, די האול יער איז שבת, ביינאכט ראש חודש איז פיפטין ריזענס נאט טו סעי אשמנו בגדני, פיין. סיסטעם. טענק יו. א ביזנעס מיינט. וואס איז די חילוק פון א מענטש וואס איז א פראפעשענעל, א דאקטער, וואס ער זעט פעישענטס און ער מאכט געלט, וואס איז די חילוק פון א עמפלאי, א סעלף עמפלויד מענטש און א ביזנעס, וואס איז די חילוק צווישן זיי? א ביזנעס מיינט אז איך קען הייערן מענטשן, לאמיר זאגן איך מאך אויף א בעיביסיטינג ביזנעס, אויב איך קען צאלן א בעיביסיטער צען דאלער א שעה, און איך קען באקומען פון די פון יעדע יעדע בעיביסיטער האט דריי קינדער פינף דאלער א שעה, און איך קען מאכן אויף יעדע בעיביסיטער ווייל זיי האבן דריי קינדער פינף דאלער א שעה פער בעיביסיטער, אויב איך האב איין בעיביסיטער מאך איך פינף דאלער, אויב איך האב צען בעיביסיטערס מאך איך פופציג דאלער, די פוינט אוו וואט א ביזנעס איז, איז איט קען הייער פיפל דעט וויל דו די ווארק דעט יו ניד דאן פאר לעס דען די אמאונט יו מעיק אףף אדער פיפל פראם דעם דואינג די ווארק. סאו בעסיקלי. איף נאט יו העוו א גוד דזשאב דעט יו גראדע אר יור און באס באט יו דאנט העוו ען עקשועל ביזנעס. זאגסט די ביזנעס דארף זיין גענוג גרויס צו קענען דעלעגעיטן ארבעט פאר אנדערע מענטשן צו קענען מאכן געלט אויף די מענטשן וואס ארבעטן. נאו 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 ניין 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 ניין. אויב דו ביסט א דאקטערס אפיס און יעדע פעישענט קומט אריין דו בילסט די פעישענט צוויי הונדערט דאלער אויב דו צאלסט די דאקטער צוויי הונדערט דאלער א פעישענט יור ביזנעס נאט מעקינג עני מאני. איף יור פעיאינג די דאקטער האנדרעט ניינטי דאללערס א פעישענט ענד יור מעקינג טען דאללערס פער פעישענט, דען איף יו העוו פייוו דאקטערס יור מעקינג פיפטי דאללערס א פעישענט אל טאגעדער. איף יו העוו א האנדרעט דאקטערס יור מעקינג מאטש מאר דען דעט רייט? דעטס די נקודה וואט א ביזנעס ריעלי איז, ענד מעני פיפל דאנט אנדערסטענד דעט, דעי דאנט אנדערסטענד אלל דעי העוו איז א ווערי גוד דזשאב, ענד דעי דאנט העוו א באס יעלינג עט דעם טו קאם אן טיים, באט דעי דאנט ריעלי העוו א ביזנעס. באט אסאך מאל איז דא א זאך וואס איז למשל פראדאקטס, יא, פראדאקטס דארפסטו אינוועסטן אין די גאנצע פראדאקטס, און צוריק צו מאכן די פראפיט אויף די פראדאקט איז די זעלבע זאך ווי די עמפלויאיס, באט יו העוו טו ריסק די האול אינוועסטמענט. איך האב א קליינ. נאט רייט, נאט רייט. ס'איז דא אזא מין זאך מאכן, אריינלייגן דעם דעם ארבעטער אינעם קאמפארט זאון אז ער זאל וועלן שטופן דיין פראדוקט וואס דו האסט וואס דו האסט געמאכט, אז ער זאל ער זאל דיר וועלן מאכן געלט. דאס מיינט אז דו מאכסט אויף צוויי וועגן, דו מאכסט נאמבער וואן אויף דיין ארבעטער און דו מאכסט נאמבער טו אויף דיין אויף דיין פראדוקט. יא באט ווען דו פארקויפסט קוקיס יא? דארפסטו האבן, דארפסטו אינוועסטן יעדע מאל אין א, קודם כל די ערשטע מאל דארפסטו אינוועסטן אין א מאשין, יא, צענדליגע טויזענטער דאלארס, יא, און נאכדעם דארפסטו אינוועסטן יעדע מאל אין די ראן פון די קוקיס, יא, צו מאכן די קוקיס, יעצט די מאכסט נישט אויף די עמפלאי, די מאכסט אויף די פראדוקט, די פראדוקט צאלט אויס די עמפלאי, סאו. איין מינוט, איין זייער מינוט, גוט איין מינוט, האסטו איין מינוט, געזאגט. אויב איך האב פינף סעילס לייט, און מען פרעגט פון הייער נאך פינף סעילס לייט, וואט דאס דעט ריעלי מין? די קוקי מאשין סטעיס די סעים רייט? סאו וויי עם איי היירינג מאר סעילס פיפל? ביקאוז איי אסום דעט די סעילס פיפל וויל ברינג אין מאר מאני טו מיי ביזנעס דען איטס גאנא קאסט מי טו פעי דעם סעלערי, דעט מינס דערס א ספרעד דער, דעטס וואט ביזנעס ענד דער איז וואן מאר טינג, דו נעמסט דעם זעלבן קוקי, דו לייגסט דזשאסט ארויף נאך א מין קריעם אן טאפ, האסט גארנישט געטון, האסט דעם זעלבן ראן, זעלבע קוקיס, זעלבע ביזנעס, אלעס דאס, האסט דזשאסט צוגעלייגט דעם טאטש. האסטו ווייטער געמאכט, דא האסטו דעם ברעין פונעם דאס וויאזוי צו נעמען דעם זעלבן פראדוקט און נאך צוצולייגן אן דעם וואס זיי האבן. אזוי ווי ס'שטייט די ביזנעסמען וויל טעיק א סטראבערי און מעיק סטראבערי דזשוס, יא, סטראבערי דזשוס און סעל איט פאר טו דאלערס און פיפטי סענטס, די אנטרעפרענאר וויל מעיק איט א קאקטעיל ענד סעל איט פאר עיט דאלערס. איך האב א קלייענט וואס האט א ביזנעס, איז שוין אין די ביזנעס אסאך יארן, ס'איז א רעספעקטעד ביזנעס, און ער ווערט שוין גענוג אלט אז ער וויל איבערגעבן די ביזנעס פאר זיינע קינדער, און ווי העד א סיריעס דיסקאשען אבאוט סוקסעשאן פלענינג, די זין און די איידעמען, די האול די האול די האול סיטועשאן, און ס'איז געקומען, ס'איז געווען, איך האב גענוצט א געוויסע דוגמא דארטן וואס איך וויל דא יעצט רעדן פון. איך האב גענוצט די עקזעמפל פון א דענטיסט. ווען דו גייסט צו א דענטיסט, אקעי, ווען איך בין א קינד האבן געווען דא אין בארא פארק א דענטיסט דאקטער דזשענקא אויף פארטינט עוועניו און פיפטי סיקסט בערך, לעבן מארגערעטן דארטן, היינט איז שוין דא א צווייטע דענטיסט דארט זיכער, דער יענער דענטיסט איז שוין זיכער נישט געווען קיין איד, סאו באט יא. כ'וויל זאגן עולם האמת באט איז שוין נישט אויף דעם עולם. יו קענט קאנפירם. קענט קאנפירם. און ווען דו האסט א דענטיסט, דו קומסט צום דענטיסט, דו קענסט די דענטיסט אלס פיין און וואויל. איין טאג קומסטו אן צום דענטיסט, קומט אין א צימער א צווייטער מענטש, יא איי באוט דיס, איי באוט דיס פרעקטיס. יו דזשאסט אפען יור מאוט ענד לעט הים ווארק? ענד איף יו דו, דו יו קאם בעק אגעין? נא. יו דאנט. די וועי טו סעל א דענטעל פרעקטיס, האו דו יו פיגער אוט די וועליו? די וועליו אוו א דענטעל פרעקטיס איז פיגערד אוט בעיסד אן האו מעני פיפל קאם בעק טו די ניו דענטיסט א סעקאנד טיים. דעט מינס יו העוו טו קאם, יו העוו טו לייק די ניו דענטיסטס, לעטס קאל איט בעדסייד מענער, הגם דענטיסט מעיבי איטס נאט קאלד דעט ביי דענטיסטס, יו העוו טו לייק די דענטיסט ענאף טו קאם בעק א סעקאנד טיים. פאר עווערי פעישענט דעט קאמס בעק א סעקאנד טיים, די פרעקטיס איז ווארט, פיק א נאמבער, טרי האנדרעט ענד פיפטי דאלערס פער פעישענט. באט יו דאנט נאו דעט טיל עפטער די דענטיסט סיס דעם די סעקאנד טיים. נאו ווען סאמבאדי העז א ביזנעס דעט דעי סי עז א ווערי סוקסעספול ביזנעס באט ריעלי פיפל אר קאמינג ביקאז דעי וואנט טו טאלק טו די דעט פערסאן הי דאזענט העוו וואט הי טינקס הי העז טו גיוו היז קידס ביקאז איטס איטס לייק א דענטיסט יור נאט קאמינג סאו יו העוו טו דו איז יו העוו טו ברינג אין די ניו דענטיסט ענד די אולד דענטיסט איף הי דייס אין א קאר עקסידענט איטס ווארט אלמאסט זירא יו ברינג א ניו דענטיסט אלאנגסייד די אולד דענטיסט. ווען פיפל קאם אין, דעי גאו טו דער קארענט דענטיסט אלס פיין און וואויל, ענד מיענווייל דעי סי די ניו נעים אן די סיין, דעי סי די דאקטער פארעט זיך אין די בעק דארט קומט אריין קומט ארויס פעישענטס קאמינג גאוינג, די נעקסט טיים די פעישענט קאלס הי סעיז העלא מיי טוט מיי טוט הערטס, די ריסעפשעניסט סעיז דאקטער עי בי סי איז נאט עוועילעבל באט דאקטער זי עקס וויי זי איז עוועילעבל, ענד סלאולי סלאולי יו סטארט פארטינג די פעישענטס פראם וואן דענטיסט טו די אדער, דען ווען די אולדער דענטיסט ריטייערס, די יונגער גיי איז לעפט וויט אלל די פעישענטס, באט איט העז טו בי דאן וויט חכמה. די עקזעקט עקזעמפל איז געשען צו מיין דענטיסט און כ'האב שוין פארלוירן טראסט אין אים אויך. סאמטיימס איטס א יא, באט יו סי איטס פראבעלי נאט עז סוקסעספול. באט איך האב געטון די זעלבע איידיע מיט די פאדקעסט, כ'האב באקומען, אונז האבן ארויסגענומען א נייע פלאץ דא, דא האט מען געפרעגט לעצטע מאל וואס די נייע פלאץ איז, ס'איז נאכנישט רעדי, די פורניטשער גייט אנקומען בעזהשי"ת מארגן האופפולי. יא. סאו די פריערדיגע פאדקעסט, עפיסאוד סיקסטין, האבן אונז געהאט די טיש פון די אלטע סטודיאו, און אונז האבן געהאט די אראנדזשע בענקלעך. די פאדקעסט האט מען די טיש און מען האט שווארצע בענקלעך ווייל דאס גייט זיין די נייע בענקלעך וואס אונז גיימער נוצן פון יעצט און ווייטער. יעצט די נעקסטע פאדקעסט גייט מען האופפולי האבן די נייע פורניטשער סאו די מענטשן גייען זיין צוגעוואוינט אז אונז גיימער האבן. אריינגעשמוגלט. עקזעקטלי. סאו זיי נישט ברוגז וואס איך גיי יעצט זאגן. קענסט יא זיין ברוגז. די עקספרעשן מען נוצט בדרך כלל איז נאובאדי קעירס ביסיידס יו ענד יור שוויגער. נאובאדי קעירס אבאוט די טשעירס, נאובאדי נאטיסעס, נאובאדי קעירס. די קאנטענט. די פיפל דעט אר אין איט דעי נאו. ס'הייסט דו ווייסט זייער גוט די טיש איז געווען אזוי און יענע מאל איז געווען א אנדערע מייק. מאסט פיפל דאנט דאנט פעי אטענשאן טו דיס טינגס. וויטש איז וויי ווען סאם אוו מיי קלייענטס אבסעס אבאוט עדס, דעי אבסעס, איך מיין ס'דארף זיין, איך האב נישט קיין שום פראבלעם, דו וואט יו וואנט, באט איף יו וואנט טו ביקאם א ביזנעס קאנסאלטענט, יו פעי מי פאר מיי טיים, אייל טיטש יו עווריטינג, נאו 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 סיקרעטס, אייל טעל יו בלי נדר עווריטינג איי נאו, באט איף יור גאול איז טו סוקסיד אין וואט יור דואינג, דען דאנט ניטי גריטי אבאוט טינגס דעט, דזשאסט טראסט מי איי נאו וואט איים דואינג, איי האוו נאו פראבלעם אידער וועי, באט דזשאסט פיגער אוט ווער יו ווער יור העדעד, נאובאדי קעירס, איי טאלד די גיי, איי סעד נאובאדי קעירס ביסיידס יו ענד יור שוויגער. העפענס טו בי אז די פאדקעסט זענען זייער אסאך מענטשן אריינגעטון, מענטשן פאלאוען עס און מענטשן קאמענטען, אימעילן, יו העוו נאו איידיע די פידבעק וואס איך באקום פון יעדע, יא ברוך השם, סאו וועגן דעם האב איך עס געטון ביקאוז אונז האבן א זאך וואס הייסט סופער פענס, סופער פענס איז א זאך וואס איז סאך מער פאוערפול ווי רעגולער פענס ביקאוז זיי זענען זייער אריינגעטון אין א סערטען זאך. א טאוזענט טרו פענס, נו. עקזעקטלי, סאו אין די פאדקעסט האבן און זייער אסאך מענטשן געווען אפסעט אז אונז האבן געטשעינדזשט די סטודיאו און דעטס וויי. רפואה שלימה. הא? נאו, סיריעסלי, פיפל טאלד מי, מענטשן האבן געזאגט אז ס'איז מער בארינג, זאג אמן אין ס'איז די קאמענטס. ווייס, ס'האט נישט די עפעקט אזוי איך ווי האב די אים אנדערע. געזאגט איך בין דא פאר איין זאך, ווילאנג ס'איז אידיש ענטערטעינמענט, I'll give it all I got, ווייל דאס איז וואס וואס מ'דארף. ס'איז דא אזויפיל ווי צו קריכן, און די איינציגסטע זאך וואס וועט דאס האלטן איז נישט די ווייסע ווענט אדער די געלע אראנדזשע בענקלעך אדער זיין גארדזשעס פינקע שירט, וויטש איי לאוו ווערי מאטש ביי די וועי, פארוואס נישט א גרין שירט? באט די זאך איז אידיש ענטערטעינמענט, און וועגן דעם האבן מיר געברענגט איינער וואס קען עס ברענגען די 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 לוק פון די ביזנעס וועלט אויפן אידישן וועג, אז ער זאל אונז גיידן און געבן אביסל זיין אונז וויאזוי ס'איז אז מ'קען ברענגען ביזנעס אדער עניטינג אין פערספעקטיוו פון אשמנו ובגדנו טו די נעקסט לעוועל. עני פערסאן דעטס ליסטענינג טו דיס, דעט איף דעי ווערנט ליסטענינג טו דיס וואלד בי ליסטענינג טו סאמטינג עלס דעט וואלד בי לעס קאושער דען דיס, עווערי מינוט אוו ליסטענינג אר וואטשינג דעטס דאן אוו דיס איז א מצוה. איים וויט יו האנדרעט פערסענט. איך וועל דיר זאגן נאך מער, איך האב געהאט תשעה באב האב איך געהאט א ניין שעה'דיגע פראדזשעקט וואס איז געלאפן, ס'איז געלאפן צוזאמען מיט הערשי רובינשטיין, בקיצור איט וואס ניין אווערס און טווענטי מינוטס, ס'איז געווען פון חצות ביז א שעה נאך אויספאסט, טערטי וואן אינטערוויוס מיט האלאקאוסט סורווייווערס אויף ווידעא די ערשטע מאל ריליעסד אין אידיש, זייער אסאך מענטשן זענען אריינגעקומען צו מיר זיי זאגן יעדע תשעה באב וואטשן זיי אלע מיני זאכן, די יאר תשעה באב ביקאוס ס'איז געווען אזא אינטערעסאנטע פראגרעם און ס'איז געווען עפעס יו נאו וואס זיי האבן געקענט וואטשן האב איך אוועקגענומען אנדערע זאכן וואס זיי וואטשן ביקאוס אוו דיס פראגרעם, די חיזוק וואס דאס געט איטס אנבעליוועבל. סאו איי געס אונז האבן שוין געקאווערט מעינלי יא פאר די עפיסאד וואס מ'האט געוואלט קאווערן. קווייט א לאט אוו דיטעילד אינפארמעישאן. יא, מושי ביסט געווען העפי? סאו איי וואנט סטיל מענשאן טו טינגס. וואן איז דעט א ביזנעס, עס איז געקומען צו מיר, היר ווי גאו אגעין, דזשאסט עקזעמפל ביפאר איי דו איט, נאט אן פערפעס, באט למען ידעו, יו שוד סי האו איט העפענס. א אינגערמאן קעים טו מי, איך דארף העלפ מיין ביזנעס, איך האב נישט קיין געלט, איך ממש, איך צאל דיך פאר איין שעה ממש, איך האב נישט מער, איך וואלט גענומען מער, איך קען נישט, וואס איז דיין ביזנעס? ער טוט עפעס א געוויסע מין ביזנעס, אקעי, איך פרעג אים אפאר שאלות, ווי סטארט טאלקינג, ער האט אויפגעסיינט ביי לאמיר זאגן זעקס זיבן קאמפאניס וואס זענען סופלייערס אין די אינדוסטרי וואס זיי זענען אין ביזנעס, יעדע איינער צו ווערן אפראווד קאסטומער דארף מען ארדערן לאמיר זאגן מינימום צוואנציג טויזנט דאלער ווערט פון סחורה, סאו בעסיקלי הי ספענט א האנדרעט טאוזענט דאלערס בייאינג סחורה, ענד נאו היז קאמינג פאר א טינג קאוז די ביזנעס איז נאט ווארקינג אוט, איי סעד האו מעני קאסטומערס דו יו העוו, הי סעד יו נאט גאנא בעליוו מי, סאו איי ניו ארעדי הי העז טען טווענטי, איך מיין איך קען זעהן פון, טעל מי טעל מי האו מעני דו יו העוו, הי סעיז זירא, הי נעווער העד א קאסטומער יעט, הי ספענט אלל היז מאני בייאינג טינג הי נעווער העד א קאסטומער, סאו איי סעד אה סאו איטס נאט ריעלי א ביזנעס, מינינג יו סעד יו העד א ביזנעס, סאו איי אסום א ביזנעס העז א סערטען מינינג, יו העוו קאסטומערס. הי סעיז יא באט נאו איים סטאק, איי טאלד הים סייעתא דשמיא, דיס איז וואט איי טאלד הים, כ'האב געזאגט נעם א אנדערע פראדאקט נישט וואס דו פארקויפסט ווייל דו פארקויפסט זייער טייערע יוניק פראדאקטס וואס איז זייער שווער צו צו פארקויפן, יו העוו טו טעיק א דיפרענט פראדאקט, סאו איי דאנט וואנט טו גיוו ען עקזעמפל אין היז אינדוסטרי, איל גיוו ען עקזעמפל אין א דיפרענט אינדוסטרי, סאו לעטס אסום דעט יו סעל ווערי היי ענד מייקס, ענד דעי סטארט עט א טאוזענט דאללערס א פיס, האו מאטש דאס קאסט ביי די וועי, איי האוו נאו איידיע, האו מאטש דאס קאסט? וואט די מייק? אבאוט פייוו האנדרעט. פייוו האנדרעט דאללער, סאו איף דיס איז יור ענטרי לעוועל מייק פייוו האנדרעט דאללערס, דען א גיי הוז נאט לוקינג טו מעיק א פראפעשענעל לעוועל פאדקעסט איז נאט גאנא ביי איט. איף יו וואנט טו געט אים אין די דאר וואט יו העוו טו דו איז יו העוו טו ביי יו העוו טו סעל מייקס דעט קאסט פיפטי דאללערס. ענד פוט א עד אין עווערי פעיפער. that says fifty dollar mic, good mic for beginner, whatever, whatever, שוין. When a person calls you from that ad, you say, ask him questions, you don't just sell fifty dollar mic, what kind of mic, what do you need it for, okay, we have fifty dollar mic, then we have five hundred dollar mic, which is a lot more than fifty, but if the five hundred dollar mic has this, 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 and this, this benefit. Then he makes a decision if he wants to go to cheaper mic or the more expensive mic. The cheaper mic is just the mic and that's it. The more expensive mic, in the future you could upgrade it, you could add, you could this, you could that. ברוך השם he did it and ברוך השם it worked. So that's an example פון די same product line? אדער אדער for example אזוי ווי א mic און א wire, accessories, די stand איז. You can't put an ad in the paper that says you know. Mics and accessories. די point was in his particular industry, let's assume he sold central air conditioning. So I told him sell window air conditioning. He said yeah but I don't do my central. I know. The point is first find people who want air conditioning. פארקויפסט air condition. And then when you have air conditioning, some people, some will buy the cheaper one, some will buy the more expensive one, but you'll get your name, you'll get your reputation out there. Upsell. You can upsell people. Right. Got it. It's very hard to take someone from a nine dollar product, from a ten dollar product, to a five hundred dollar product, but from nine to forty nine, and then two minutes later from forty nine to four ninety nine is not so hard. אזוי ווי די פארקויפן די עליות. Right. Very good. ס'דא איין קשיא וואס וואס מענטשן האבן אריינגעשיקט, איך ווייס נישט צו מ'זאל דאס פרעגן. Of course you should ask that. Is opening a podcast a good business decision? How much time, how much time do we have to answer the question? Minus fifteen, but לאמיר הערן. This is gonna be the last this is gonna be the last question for tonight. Episode 26. Actually, actually, we're gonna answer this by episode 26. Yeah? No answer now. Answer now. No, no, no. I don't have any questions left. Yeah. Okay. Having a podcast builds authority. Having a podcast, or for example, my Kol Mevasser שמועס as an example, I used to, איך פלעג עס אין אידיש, איך פלעג שרייבן יעדע וואך פאר די המודיע, איך פלעג שרייבן יעדע חודש בערך, ווען איך ווען איך האב געוואלט האב איך געקענט, פאר Entrepreneur Magazine, איך האב אויפגעהערט די די שרייבן. Why? Because when I write in the Hamodia, the person doesn't get to hear my voice. I wrote for them 500 articles or something, I don't know, some, something like that. But when you are in the Hamodia, the person reads your article, he doesn't see your voice, he doesn't see you, he doesn't hear your voice, he reads it, and you have 800 words to get a message across. I don't know how many words, I'm from Brooklyn, so I speak pretty fast. I don't know how many words I said in this podcast, but it's probably 50 Hamodia articles. So they get 50 times the amount of words. They get to see what I look like or hear what I sound like and feel that much more comfortable with me. And therefore, and the same, just to answer, to go back to answer the question as far as podcast, when people get to see you and people get to, they get a feel for you, you know, איך גיי אין די גאס, מענטשן קענען מיך, even though I don't know them, איך האב געמאכט בר מצוה מיין זון, שוין איך שוין א פינף יאר צוריק, people came to the בר מצוה אין מאנסי, ווייל זיי הערן מיך אויס, און they, איך האב געזאגט איך מאך בר מצוה, they came to say מזל טוב, and I was, I felt very good, very gratified, ווייסט מענטשן, people feel close enough to come. Connection. But that can only happen in Monsey. No? It's not really true, because ברוך השם איך האב יעדע וואך, כמעט יעדע וואך, אדער מענטשן, אדער שבת געסט, מענטשן, בחורים קלינגען, זיי ווילן קומען עסן ביי מיר, אדער מענטשן קומען אין שול, and a lot of that comes from, from, from my speaking. ווי האב איך די ערשטע יאר איך האב אריינגעפאלן? אויפגעמאכט די שול, האב איך געהאט סליחות, איך האב נישט געוואוסט ווער ס'איז, יא, געקומען מענטשן פון, פון קול מבשר basically. יא? יא. Wow. איך האב געהאט ברוך השם, I made sure to have, יא? but it, Very nice, כל הכבוד. ווער איז געקומען עסן cheesecake ביי דיך אינדערהיים? איך ווייס נישט, דו ביסט געקומען? הא? געדענקסט נישט? ניין. דו ביסט געקומען? כ'גיי ארויפלייגן א picture אויפן screen. Please לייג נישט, אויב אין די picture זעה איך נישט אויס. Don't worry. דו זעסט אויס בעסער ווי היינט. די וועסט גארנישט זען די picture. איך ווייס נישט. But מיט cheesecake? נו. ניין, ס'איז די mini cheesecake, די Milky Way. Shout out to the Milky Way. So, so, So now, back so to now, the podcast is authority, along with don't say אשמנו בגדני, authority, scarcity, consistency, reciprocity, social proof and liking, among others, are different tools in psychology א מענטש קען נוצן צו פארשטיין זיך אליין בעסער, אין לעבן זיין בעסער, און פאר זיין בעסער אין ביזנעס, סיי אלס customer און סיי אלס vendor. Now, is a podcast a good business idea? The answer is like this. If the podcast is a business because it makes money, it's obviously a good idea. If a podcast is something you're doing because it brings in customers to something else, so if למשל you see after every podcast you get 502 phone calls more than you usually get, people who want your choir at the next simcha, then obviously it's a good business decision. But as I told one of my clients, and I, the one, one of them I mentioned before about uh, giving the business for the קינדער, ער האט געמיינט ער האט צוויי ביזנעסעס, איין ביזנעס טוט דאס און איין ביזנעס טוט דאס. און איך האב אים מסביר געווען אז ער האט איין ביזנעס, און די צווייטע ביזנעס מאכט נישט קיין געלט, די צווייטע ביזנעס סך הכל ברענגט traffic, אזוי ווי איך פריער געזאגט מיט די air conditioners. Noise. It brings אזוי ווי א people in, book. Like a it's part of a sales funnel. So you have to understand, it's not two businesses, if you want to look at it as two businesses, then every time that business sends customers to that business, you have to give him twenty five percent commission, because otherwise, then you say it's a business, because it has a way to get, but if it's its own business, then if he sends customers to a different vendor, נישט צו די אנדערע ביזנעס דיינע, he has to, if he can make more sending it somewhere else, he should be sending it somewhere else, because again, it's, it's, you have to able to see everything for what it is. Is a podcast a good business decision? It depends if it's either making money or bringing in customers that are giving you money for something else. If it is, it's a good business decision. If not, then you can do it because you enjoy it, but as far as a business decision, it wouldn't be So a great don't business give decision. away if it makes money, because you might build your own competition. So if you make a podcast about Kegel and you decide to make a product of how to cut Kegel and you advertise that business organically on that particular podcast, That's very it good might be a idea. very good match one for the other. You heard it. We will start making a podcast about Kegel. ניין, אונז גיימיר פארקויפן. Shabbos. יא, so. I wrote that down. שכוח פארן ארויפקומען די צווייטע מאל, I really appreciate it, און איך ווייס אז ביסט געקומען יעצט פון ארץ ישראל מיט א busy schedule, און די גייסט צוריק דאנערשטאג אם ירצה השם. יא, ברוך השם. און אונז זעמיר געגאנגען back and forth ווען דו האסט יא צייט ווען דו האסט נישט צייט, און ברוך השם. שכוח צו ענק פאר short notice, ברוך השם היינט אנגעקומען, היינט געפלאנט, היינט געקומען. יא, Very nice. So it's amazing אז ס'איז געשען. און דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל קענען דאס ממשיך זיין. זיי געזונט.